here's the story from A to Z. You wanna hack with me, you gotta listen carefully. You got Bryn in the place who likes it in your face. He's a G like Salisbury, he likes a bit of G&T. Yes, doesn't come for free, he's a real Corby. And as for me, haha, you'll see. Slap me body down and wind, it's all around. Slap me body down and wind, it's all around. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what you want, what they really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. I wanna really, really, really want. Credit can't I Yep, da chi yma. Cant a dau o benodau lawr. Dydyn nhw'n gwella lot. Croeso i'r haglediad hefo Bryn. Hello. Yes, then. Hello. A fi, Sionel C. Siarad, mae gen i Simon Fuller ar y ffôn. Sein i chdi fyny ar gyfer i band nesaf fo. Neu cael ei ffonio nôl. Ydy wrth i'r Spice Girls ffeidio allan fanna. Diolch am yr bed. Funky Dunky's bed. Yes. Sioned sydd yma'n trio rhywbeth bach gwahanol ar y cychwyn yna. Dyn ni yma efo penod arall o'r haglediad, eich podlediad, heb ymchwil na gwybodaeth, yma am 2 awr arall i drafod pob peth sy'n newydd hefo Apple. Loads o bethau gwych amdan y we a technoleg that, a hefyd, nathon ni watch o Spice World, cysbo wedyn dych chi'n goffod. Ac o hwn yn special request hefyd doedd? Oedd hwn yn special request. Diolch yn fawr i Sian Ala. Wood, friend of the show. Diolch, Sian. Oedd Sian yn gofyn i ni be oedden ni'n meddwl wneud Diolch. Dwi quite fancy Spice World. Gyddi fel, do it! Diolch, Sian. Mae'n rhaid arall wedi awgrymu ffilm i ni do. A dwi'n cofio be oedd o'n really... Hold on, yr Harry Hill show. Mae illtyd off of archif ein cenedl yr Llyfrgell Genedlaethol wedi gofyn i ni wneud The Harry Hill Movie. A dwi'n credu bod Spice World yn un cam ymhellach yn agosach i'r Harry Hill Movie, basically. Veto. Sorry, ich did. Love you lots, ond... No. Loving the show, ond... Na. Diolch yn fawr pawb am tiwnio fewn unwaith eto, fel da ni'n deud bob tro ni'n neud 2 awr o hwn, so bod chi ddim yn goffod mynd am mor hir hebdden ni. Just dosrannwch o allan dros y mis. Rhowch ychydig bach o amser i chi'ch hun. Bob, sy'n ni'n deud fel, 4 awr y nos, fel sy'n doctor yn awgrymu. Yes, a Bryn, mae notes y sioe yn packed, ond mostly hefo Iestyn just yn glyfoerio dros shiny, unsustainable electronics devices hyfryd gan Apple. And NFTs, the unsustainable cryptocurrencies. So mae Iestyn, hey, dafodol celf, get it? Mae'n troi allan, mae creu casglen y bobl sydd ddim yn coelio mewn reola, mae'n anodd iddyn nhw dilyn reola. Yndyn, da ni wedi bod yn siarad am The Disastrous Voyage of Satoshi, the world's first cryptocurrency cruise ship, erthygl hir yn y Guardian. Os da chi eisiau darllen o, a colli pob gobaith mewn humanity, cerwch mae'n efo hwnna. A wedyn erthygl yn Wired, sut mae El Salvador rwan yn rhedeg off Bitcoin. A mae'n swnio fel joke, a mae'n swnio fel rhywbeth ar ynnion yn deud, ond na, wrth gwrs, dyn ni wedi bod... yn dilyn fyny ar hwn, a mae o'n... Satire is dead. Mae'r dyrynion ddim yn gallu gwneud dim byd. Ond grandwch, dyn ni yma yn darlledu i chi o Gaerdydd, o Gaernarfon ac o Gaer Llundain i wneud eich mis chi'n well. Basically, da ni just yma, cadwch chi roughly up to date efo pethau, ond hold the boat, dim ond 33% o'r podlediad sydd actually ar Twitter, so da chi probably'n gwybod mwy na ni erbyn hyn. Yeah. Just i fod yn honest. Gwybod mwy, ta'n meddwl bod yn gwybod mwy. Harsh. Reit, nad o'ch di wybod, Bryn. Answers on a postcard. Llythrenol. Cythrenol. Dyna'r unig ffordd Bryn yn gallu cael info. Dyn ni yn edrych ar dilyn fyny ar stori mis diwetha ni am OnlyFans. That's right, eich premier tech podcast chi am beth sy'n digwydd ar OnlyFans yn y Gymraeg. Dewch chi fan hyn, yr unig lle da chi'n gallu ffindio'r Spice Girls rwan ydy ar OnlyFans. Dwi ddim hyd yn oed yn jocian. A hefyd, da ni deud i chi yr newyddion BBC Cymru yn ofn deud i chi am OnlyFans. Y newyddion mae pobl Cymru
angen gwybod. Seriously, so ti'n credu Hans, mae rhan fwyaf o economi Gogledd Cymru yn dibynnu ar menywod ifanc ar OnlyFans. Do you know what I mean? Ydy? Ma' na good subsection o gincwyr Cymru yn siarad Cymraeg. Dewch ar y siow. Dwi'n credu bys ni'n gallu neud efo rhywbeth bach fel yna yn hytrach na fel pydew di-waelod Instagram. Anyway, sôn am Instagram, mae Bryn wedi fflachio fyny evil nefarious Facebook ddim yn gwybod beth i wneud efo Instagram, yr hedeg mae fy'n i'r ddeiar a wan mae pawb yn panicio am TikTok. Nathon ni trio logio maen i TikTok, ond da ni ry hen. Da ni wir yn. Mae fatha gwachad pan gafodd mam a dad i iPhones gynta nhw, oedden nhw fatha beth ti'n feddwl a fel a dwi'n teimlo'n trio dynyddio TikTok, nes i just installio fo, edrych arno fo, o ges i cur yn pen bron yn syth. Fi'n credu taw disgrifiad ni pnaw ma oedd, mae o fel rhyw fath o acid rave yn like tollti fel gumballs plastic mewn i dy lygaid di. A just, actually neud fi teimlo bach yn fel... So, hynna a sea shanties. Oh, well, mae sea shanties nice. Yes, tyd fewn ar hwn. Mae gen ti teens. TikTok yn big thing yn ti chi, obviously. Mae nhw'n constantly gyrru stwff i fi yn dangos bethau fi, a mae nhw'n really funny. Mae nhw yn. Dwi'n cytuno. Just yr app allai ddim iwsio. Mae yna bethau dan yma, dwi erioed wedi trio mynd i fewn i'r app a gadael o bod sydd fath o stwff dwi'n licio, am fod dwi'n siŵr os fydd o'n dangos y bethau iawn, am fod os di'n tychu digon pell i fewn i'n ymunud i, fydd o'n gwybod deepest, darkest secrets there. Sôn am tyllu mewn i'r ymenydd di, est? Oedden ni'n really impressed bod ni wedi gallu neud y siow heddiw, achos oedden ni... Bryn a fi, a dim am y reswm ydych chi fel afar yn meddwl amdan bod ni heb di paratoi a bod ni really methu gweithio'r technoleg ma, reswm hollol gwahanol. Hollol gwahanol. Mae hwn fyny na hefo Bryn gets hit by taxi. So Bryn a fi like, bach o band sgan i sio, hey, est fel, a gofyn, just i chi gael gwybod, ti'n gallu gweld y twll ma fan hyn yn pen fi? Beth sydd wedi digwydd, est? Ges i lwmp ar fy mhen, oedd ddim i fod yna, ond i'n dechrau edrych fatha one-horned devil ar un ochr. Elephant man. A hwnna ydy dy actual nickname di yn Gynarfon os ti'n cofio newid. Na, funnily enough, one ball oedd y nickname. Ond oedd y ball wedi symud i'n halcan. Dyna oedd o. Dwi'n cymysgu'r ddain trwy'r amser. Ie. So rwan mae'r ball yna di gael ei dynnu allan o'm hen ar ôl mynd o dan scalpel y doctor. Ac oedd o'n really teimlo fath oedd o'n scratcho ar y skull ac o'n i just yn gorau gripio'r content warning, by the way. Content warning, by the way. Ond yes, mae dy Silver Fox gwallt i yn untouched. Ti'n ma, mae hwnna'n fine. Nes i ddeitha nhw, watch the head. Just i chi gael gwybod, mae'r full volume yna, mae'r ychdwr yna, yn gyd yn spot on. Be products ti'n iwsio tro ma? Bach o wax? Doctors alcohol 100%. Sterilised. Surgical spirit. Mae'n edrych yn spot on. So, da ni'n rili falch bod Iest yma, bod o'n okay, ond da ni ddim cweith yn gwybod os di'n mynd i fod un o champagne-fueled sioia Iest, neu fel brain trauma-fueled sioia Iest. But stay tuned, guys. Bydd o'n surprise i chi mewn 2 awr, neu mewn 30 days. Nega, so un arall o headlines ni, just cyn i ni fynd fewn i'r agenda, erthygl sydd wedi rhoi ni gyd neud ni gyd rhoid emojis sick gwyrdd ar hyd y chat ydi. Facebook knows Instagram is toxic for teen girls. Company documents show its own in-depth research shows a significant teen mental health issue that Facebook plays down in public. Na, chi'n meddwl? Hynna i gyd a mwy yn y 2 awr nesa, ond wrth gwrs, da chi'n gwybod bod chi yma just ar gyfer y Spice Girls. Ni'n gwybod bod yes, basically, most of chat Spice Girls ni oedd boobs.
mae Iestyn i chi cael gwybod yn gwisgo fatha, di gwisgo ni fatha Baby Spice. Mae'n mor cute. Mae'n adorable. Mae gen i fo mwclis bach sy'n deud baby hefyd. I mean, it's just, it's a look. Wel, Bryn, mae dy Victoria Beckham tuxedo di just... Shot. A ni fel, fatha little Gucci dress o'n i di meddwl. Wel, be wyt ti'n mynd i wisgo? A little Gucci dress, neu a little Gucci dress? Wel, mi'n shot, a peth di, maen nhw just chydig bach o wahanol. Maen nhw just gwahanol shades o dy. A sôn am Spice, oes na unrhyw un yn mynd i fod yn yfed Spice Drum yn yr agenda? Sy'n ni wedi gallu neud intro mwy smooth, guys. Dwi'n gwybod be o gennau weithio fo. Dewch efo fi ar hwnna. Da ni with you, Siarad. With you till the end. Flowing. Agenda, wrth gwrs, mae'r agenda wedi bod yn 66% alcohol, 33% mocktails yn ddiweddar. Bryn, beth yw'r combo heno ma? Wel, mae gyda ni just y tria eto efo'r gwahanol ffrwyth. Ond dim grapefruit. Dim grapefruit. Dim groundfruit. Da ni heddiw ar yr afal tonic water a lemon juice. I gyd dros rew mewn pint glass. A mae o'n lovely. A does na ddim fel ceg tîn cath ar ei ôl o? Love it. Unrhyw specific sydd afel neu da ni just mynd am generic shop? Co-op own brand. Mae co-op yn... Mae ethical, da ni yn cefnogi cooperative workers collectives ar y pod ma. Ac... Aldi tonic. Naci, Fever Tree tonic. A co-op own brand lemon juice. Oh, lemon juice. Yeah. Okay. Dim freshly squeezed. Sgren mynydd heddiw, Sian. Can't even. O'n i di mynd am y tro cynta mewn bron i 2 flynedd i gwaith ar y tiwb heddiw. Wyt ti di actually physically mynd fewn i gwaith? O no, dwi wedi bod rhyw hanner dwsin o weithiau barod. I did not know actually i ag o gwaith ar y tiwb heddiw. Ac o'n i fatha, oh yeah, o hwn y thing oedd yn i arfer wneud. God, mae hwn yn shit. Fatha, fel gynnas a mae o'n anghyffyrddus a mae o'n sôn Musty. Mae o'n musty. A ti'n fatha, Ond mass transit yw ein dyfodol, Bryn. Wel iawn, Aircon. tangents bach. Okay. Yeah. So, Central Line ydy'r un dwi'n dynyddio. Mae'r Central Line ydy un o'r nhw'n galw'r deep lines. As in full o dan y ddear. O dan y ddear, fatha really dim. Brown. Melyn? Betty Central Line. Coch. So, oedd o'n mynd trwy fatha craig really anodd i dorri ar y pryd. Tra ddech chi ar y tren. Tra ni ar y tren. Oedd o'n boi bach yn tu blaen, jyst yn mynd efo'r mwrthwl, jyst yn mynd da. Fatha Wallace and Gromit. Na, so, pan nath nhw torri'r twll, oedd o just digon mawr. Nath nhw torri fo just digon mawr i gael y tren trwyddo fo, a nid o'n ddim mwy llydan. So mae'r twnnel ond digon mawr i cymeryd y tren. So, fel mae'r tren yn mynd heibio, mae o'n creu friction sy'n cnesu'r twnnel. Y problem ydy, mae o'n di bod yn redag mor hir rwan. Mae'r gymaint o gres di adeiladu tu fewn i'r twnnel, does yna ddim ffordd i oeri fo. Oh my god. Mae'r rhaid bod na rhyw ffordd i troi hwnna fewn i fel ground source energy pump neu rhywbeth. Ie, so ti'n meddwl fysa. Na, feidith nhw'n wneud i byd i oeri'r twnnel na. A so'r Central Line yn ganol y ha ydy un o'r llefydd gweitha i fod. Pa mae'r gres yn mynd i fyny fatha'r 35 grad Celsius, mae bron fydd ti'n actually bod ar y Central Line. Mae hyn llefus o le i fod. Oh, first big city problem. # first world problems. Yeah. Ond? Mae'r tren sy'n mynd bob 2 funud, mae'n rhy boeth.
Mae gold-plated train fi'n mynd yn boeth yn yr hael. Mae mor boeth yn y hael. A dyn nhw methu chilio'r Dom Perignon. A mae'r cafiar maen nhw'n cael, mae o'n dod o rhywle shit a dim o'r Caspian Sea. Mae fel cheap Abertavy cafiar. Ew. Dwi'n ni'n symud ymlaen i hotspot arall. In Wilds o Gaernarfon, yes. Wyt ti wedi bod yn fflagio bod ti'n eitha excited i agor beth i hen yma? Talk to me. Lot of friction yma fydd. So, dwi just eisiau agor hwn a rwan dwi'n cael. Save it for the show, said Janet. Save it for the show. Mae hwn yn newydd a digwydd bod y llun sydd ar y can. Tramcar. Efo friction. A mae hwn di'r Great Orme tramcar. So, Wild Horse Brewing Company eto. Bought in the Bontadelli, of course. Sponsored by Haggledy Today is brought to you by Bontadelli Caernarfon. Ding. Whether they like it or not. Yeah. Whether they want to be associated with the show or not. Tramcar IPA di enw fo. So, nice. Yeah, I'm on 6.5. Let's go for it. Here we go. Let's do it. Okay, taste test. Yes test. Yes test. Fatha'r nefoedd. Fatha'r nefoedd. Fair play. Fair play. A faint o'r rheina sgen ti? Gynnu fi 3 o'r ei wahanol. Lli di'r update ni bob tro ti'n agor yn gwahanol, just stopio'r sioe yn ganol. Gyda lla. So, wrth gwrs... Dim byd mwy cyffroes na gin Corus a Lidl Tonic. Chi'n gwybod, dwi ddim wedi cymryd yr amser i fynd allan, ond mae gen i, dwi'n cofio os dwi wedi siarad amdano fo ar y sioe o blaen, mae gen i non-alcoholic option ar gyfer yr, oh god, nes i recordio haclediad neithio, dwi'n teimlo'n shite avoidance. Mae gen i ramen yn y fridge. Mae gen ni Club Tropica Tiny Rebel. Tiny Rebel Club Tropica non-alcoholic sydd ar gyfer fy arian i, meddai Sioned mewn idiom really shite. Y cwrw non-alcoholic neisio di roed i blasu. Mae o'n lush. Mae'n blasu fel rhyw fath o fel crafty ale, ond mae actually, so ddim alcohol yn efo. Os ti'n teiri na rhyw fath o fel kombucha iachus neu rhywbeth ydi o. It's a brewed condiment. Mae o'n lovely. Mae o'n really nice. A maen nhw'n gwerthu fo mewn... Mae'n stupid read, wrth gwrs. Ti'n gwerthu fo... Ti'n prynu 12 o'n nhw am 20 pint a nhw'n bostio fo i ti. A ni di prynu like slab o'n nhw i fynd i wersylla dros Gwyl y Banc mis Awst. Achos o'n i'n llythrenol, o'n i really isio tango! Ond o'n i hefyd fel, dwi'n cysgu mewn pabell, 3 man, bychan iawn o 2008 efo 2 blentyn. Dwi really ddim angen bod yn hungover. Dwi ddim angen hwnna. Mae'r toilet hefyd yn eitha pell. Ti'n just yn creu problemau dy hun. So nes i just dod o hwnna ac oedd o'n lovely. So diolch yn fawr. Hagglediad is brought to you by Tiny Rebel Brewery unwaith eto. Whether they like it or not. So, drinks yn barod. News yn boeth. Croeso pawb i'r Iest Rhest o bethau newydd mae Apple wedi dod allan. Mi newn ni newyddion super dirfifol i chi. Chi'n gwybod y drill fan hyn. Mae jyst yn mynd i fod yn fel super global massive cwmni o'n bod yn evil. A wedyn super global massive cwmni o'n bod yn evil ac rhyddhau ffilms ofnadwy amdan y Spice Girls. Dyma yr unrelenting afon o shite sydd yn dod at eich clustia chi heno yma. Ond sticiwch hefo ni, mae Iest yn mynd i sôn am pethau sparkly really nice am chydig bach. A gwch chi, so save it, gwch chi'r hot takes ffilm, ar ffilm sy'n 23 years old. Hottest Granda, oedden ni'n hyd yn oed yn gwybod bod Channel 4 wedi rhyddhau documentary amdan y Spice Girls neithiwr. Really? I gyd fynd hefo'r haclediad. O, chwarae teg iddyn nhw. Oedden ni di neud lot o drefnu i cael hynna i ddigwydd. Mae gen ni lot o contact. Ti'n mo, da ni'n licio brolio. Na. Am fel industry... Achos da ni yn... Ti'n mo, da ni'n trio keeping it real. Cadw'r cyfrynginess na allan. Ond weithiau ti yn goffod... Da ni bod yn humble, ti'n cofio lle ti'n dod o.
a fydda ti ddim exploitio'r concept. Chos dyna bydd y Spice Girls yn deud i ni o'r chdi'n cofio lle ti'n dŵad o, a cofio peth pwysica ydi... Ditcho sixth member y band fel single mum, a ddim actually bod yn bothered bod partner hi di completely gadael hi. It's fine. It's fine, Yeah. Nicola. Yes, rest. Dyna podd hwnna. Be sydd arno fo? Yeah. Ti'n ni fatha, who's she? Yes, just achos bod hi'n dangos i boobs, a ti'n fucking interested, na gyd? Freaking Iestyn. Hwna di'r bit o'n dynnu allan. O'n i just yn poeni na fi oedd y tad. O'n i just, oh no. Oh, this explains a lot about 1997. Mr. Lloyd, I'm having a look in here, and I'm seeing a lot of information about the Spice Girls movie. Would you like me to remove that? Because I don't think that's going to be helping your mental health going forward. Yeah, so fyddai'n dda am byd, ydyn. Wel, pob beth heblaw amdan awr ola podcast ma. Ti'n ffain? OK, Johnny Ive, talk to me. Wel, Apple wedi reinventio y mobiles eto a wedi dod rhywbeth allan ar nhw. The Galaxy Z Flip 3 5G a the Galaxy Z Fold 3 5G. A mae hein yn ddau dyfais sydd yn mynd i newid y byd. Maen nhw wedi revolutionisio design. Maen nhw'n edrych yn anhygol. So, wrth gwrs, Samsung sydd wedi dod a hein allan, a dwi'n siŵr, ar ôl i ni ddod a recordio'r penod dwytha, nath ddod a hein allan, ia? Ie. A dyn ni ddim di dal fyny efo nhw eto. Na, ond mae'r Z Flip 3 yn edrych, da chi wedi weld nhw? Ti'n bod, fatha flip phone hen, fatha... It's got so much video real estate. Be oedd o'r Motorola Razr oedd o'r flip phone. Hwna oedd flip phone. Dwi'n cofio ffindio un o'r rheina ar ochr y street yng Nghaerdydd. Marge 2005 bys efo. A dwi'n cofio dalon fy llaw mynd, oh my god, mae o'n beautiful. A just, oh my god, mae mor den. A wedyn trio agor o fyny a mynd, right, pwy ydy'r last person called a trio cael yn ôl i ryw random person ôl mewn rhyw clwb. It did go well yn anffodus, doedd gen i ddim Razer. Ond mae gen i soft spot am flip phones da. Ond oedd hynna yn ôl yn y dyddiau lle doeddach chdi'n really angen edrych at y ffôn gymaint. So, y broblem dwi'n gweld efo'r Z Flip ydy... Mae pobl eisiau edrych ar ei ffôn o hyd a neud stwff o hanol. So, di'n constantly gorau flipio fo ar agor i neud stwff. So hwnt y peth... So, un o'r hysbysebion o'n i wedi gweld oedd yr flip ma, oedd wedi setio fo fyny fatha camera i gallu recordio nhw'n dawnsio. So, dwi'n wondro, dyn nhw'n targedu fatha... TikTokers a balle a'r pobol ma da ni'n mynd dall be maen nhw'n neud. Da ni yn, Brent. Stopio neu ni swnio fel bod ni ddim. Siarad, dwi wedi bod yn ei lot o gwaith ar yn hyn, a dwi'n barod i gyfadda, a mae'n moment mawr i fi, a dwi'n eisiau ti fod yn neud fi, Siarad. Dwi'n clywed beth ti'n deud. Dwi yn mynd i gymryd hwnna on board wrth i ni symud ymlaen. Diolch am rannu. Diolch i ti am dy dealltwriaeth i siarad. Ond mae nhw fatha di setio fyny fatha i facilitatio gallu cymeryd fideos fel la o grŵps yn dawnsio. Do. Hynna di kind of thinking fi. Ond dwi'n gallu dychmygu rwy'n efo fo Zippo lighter yn chwarae o gwmpas. Fy nhw constantly just yn agor a cau i ffôn ac fydd i'n clywed y clic na constantly. Wante. Ond i'n siŵr os o'n i'n mynd i neud hyn, ond dwi eisiau dod â chi nôl. Nôl i, roughly, adeg pan oedd y Spice Girls probably yn split o lan. Da ni'n siarad 98-99? 2000 apparently. Mi oedd genna i a y ffôn dwi yn dyfaru mwyaf yn y byd bod fi wedi cael gwared ono fo. Mi oedd gennau Samsung, ond o'n edrych fel candy bar ffôn, ond oedd o'n flip ffôn, oedd o'n goch, metallic, tywyll, ac actual metal oedd o. Mi oedd genno fo teeny, tiny screen
oedd just ar y ffront, oedd just yn deud batri, amser, ac os oedd ti wedi cael texts neu beidio. Ac oedd ti'n flip, ac oedd y flip, oh my god, oedd y spring yn bwerus ac fel crisp ac a wedyn o gen ti'r beautiful Tron-style glowy rhifau ma. Lle yn deud ti be oedd y model yna, ond mae o dal yn aros yn fy nghofi fel un o'r sense memories mwyaf sgennau, o fel flip, fel blip, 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 ac oedd o mor cool, ac ti'n gallu rhoi little charms bach ar ochr, oedd o'n really Korean. Oh my god. Mae'n canu cloch i fi, fel ti'n disgrifio fo. Oedd o just yn hyfryd. O'n i di meddwl, dwi'n siŵr am cwpl o flynyddoedd, nes i gadw fo o gwmpas yn meddwl, dylen ni gadw hwn fel, fel atgof o'r amser a fi. A wedyn nes i obviously Marie Kondoio fo cwpl o flynyddoedd yn meddwl pam bod fi'n cadw hwn. A dylswn i di cadw fo. Achos, bear with the tangent, right? Ar ôl i awgrymu, mi nes i watch Cruella. Oedd the production design ar Cruella yn fucking amazing. Oedd gennyn nhw yr holl pethau 70au, fel sense memories stuff, oedd dal yn teeny pan ma'n i'n tyfu fyny yn yr 80au, y 90au cynnar. Ac oedd gennyn nhw hyd yn oed boi yn bita packet o Golden Wonder Crisps. Right? Ac o'n i just fel, fuck, sut mae production department na wedi mynd a di ffindio packet o Golden Wonder Crisps. Achos packet o Golden Wonder Crisps oedd o. Ac o'n i just fel, shit, so flip phone fi wedi gallu bod yn amazing prop. Wan te, mae Bryn wedi dangos in round edge i ni ar y llun yma. Nid hwnna oedd o Bryn, oedd hwn yn sgwar. SPH A460 Bryn. SPH A460. Na, dal i fynd hefo fo. Unrhyw un sydd allan fanna ac yn dweeb, obviously, gnewch bach o Google ar hwn. Mi oedd o yn amazing. Ac oedd o'n really prin, cos do'n i'n mynd nabod neb arall gyda nhw, so oedd o'n really apelio i fel hipster vibes fi, o fel checiwch allan beth gennau ddim. Dydy hwn ddim byd i wneud hefo be mae Est wedi bod yn siarad amdan. Ond mae o, oherwydd fod mae'r ffôn yma efo y sgrin bach ar y ffrant, a wedyn y sgrin mawr tu mewn. Ac mae'r un newydd efo'r sgrin bach ar y ffrant, so ti'n chi weld text messages sydd wedi dod i fewn. So ti'n chi gweld os dylwn ni ymatab i hwn, ta just gweld o. Mae hwnna'n really flashback i fi o fel... So mae'r bwriad hynna o eich fod nhw'n mynd amdan, eich peidio agor dy ffôn cymaint. Just... Ond nid watches maen nhw'n trio gwerthu ti am i wneud hynna? Mae gyda nhw hynna i werthu chdi hefyd. Ie, capitalism, wrth gwrs mae gen i hynna i werthu ti. Ti'n fa? So yes, wyt ti'n fel rwy'n sydd yn ni'n mynd i ddweud balls deep yn yr Apple ecosystem, a wedyn nes i ddweud ball deep yn yr Apple ecosystem. Ball deep, ie. Ond dylswn ni just i dweud knee deep, dylswn ni just i cadw hi'n family friendly. Dwi'n mor sori cael fuck off. But rwan. Oes na unrhyw beth bysen, tymo... Mae plant uwch fy mhen i fan hyn yn y lloft. Rai fi drio, oce? Dwi ddim yn credu bys yna unrhyw beth yn tynnu... Dwi really'n intrigued i weld bobl sydd yn symud o ecosystem i ecosystem. Beth ydy... Beth sy'n tynnu nhw o un lle'r llall? I suppose mae hwnna'n marketing to a question, ond fel... Nes i weld rwy'n ar Twitter sydd wedi bod ar... pixels am flynyddoedd maith ar ôl fod ar iPhones, ac maen nhw'n deud mae'r iPhone Pro 13 newydd ma, yr camera system newydd ar hwnna, rhywbeth sydd yn really neud o feddwl fatha dwi dyla fi switcho i hwn wan, am fod yn dibynnol ar oherwydd mae Google yn dod â'i Pixel 6 allan mis nesaf. Please deda bod nhw'n galw fo'n Sixel. Sixel, ie. Mae nhw'n gorau. So, dibynnol ar hwnna, sy'n mae hwnnw yn gweithio mwy na tebyg, wneith o fynd yn ôl i hwn, oherwydd mae'r camera system bob blwyddyn yn gwella, ond yn ôl sôn, mae yr un yma yn site level nesa. Be believed, Ond ar ôl hyn a hyn, beth ydy'r apel i bobl sydd ddim yn photographers neu yn videographers neu
camera operators neu rhywbeth. Dyna di pethau am fod mae'r ffôn 12 mas gyda fi mewn mhocad. Mae hwnna'n mynd i fod yn gret am flynyddoedd maith, dwi'n gobeithio. Eich mae newid y batri yn efo rhywbryd, ond fel arall, mae yna ddigon o le yn efo, mae'r cameras yn gret, ac os dwi ti'n mynd tynnu gymaint hynna lyniau, mae'r iPhone SE neu Pixel 5a yn berffaith i unrhyw beth ti'n neud. Mae'n on so much ti'n gallu... Dwi'n bod eisiau dweud hyn nôl pan oedd yr iPhone 7 neu rhywbeth fel la. Mae'n on so much fe na ti'n neud i revolutionisio... Be bynnag dy'r gair yna. Chwildroi... sgwar... dyfais hir sgwar dy. So mae'n really lot fe na ti'n neud. Ar ôl, a certain point ydy, mae'r batri mynd yn well, mae'r cameras yn mynd yn fastach, mae'n fwy o features, ond mae'n so much ti'n gallu gwasgu mewn i'r... Mae gyd yn... Dwi'n gwybod mae'r podled wedi dechrau troi dros y blynyddoedd diwetha i fod yn fel Marxist, Leninist, just Marxist, dim Leninist, theories fi o fel, ond mae o yn massive issue yn fy mhenni o edrych ar capitalism, ar manufactured angen yma am bethau newydd. A dyna di whole show ni, dwi'n gwybod, ti'n meddwl hynna. Ond na, dydy o ddim yn gorfod fod yn hynna, am fod ti'n neud y blwyddyn o ddim prynu stwff. Oh, yes. Mae gyda fi fedrai gyhoeddi chdi ar y podcast ma de. Dwi heb di prynu'n byd newydd ers fy mhen blwydd i. So, a dwi'n trio gweld faint o hir fedrai fynd heb... Tybod, gorfod, os na fod o'n wir yn angen rheidio. Nes i brynu iPad Pro fatha mis yn ôl. Oops. Ond eto, mae hwnna'n things gynnau wan, achos beth sydd wedi digwydd hefo fi ydy, mae'r blwyddyn o ddim, fi wedi mynd trwy patch, actually, fel wythnos yma, wythnos diwetha, lle ni just i mynd, mae pob beth just yn teimlo'n really drist, so dwi wedi prynu stwff. So nes i fynd i'r RSPCA charity shop heddiw. Tra ni'n rhoi pethau i'r RSPCA charity shop, dwi wedi prynu cardigan. Cardigan. Mae geia'n dod. So, cardigan am £1.99. Acrylic o'r 70au. Diolch di fynd mewn landfill a ti heb di prynu fatha rhywbeth. Mae na ryw gyd bach 2 oed di stitcho at ei gilydd mewn ryw sweatshop. Literally, lle mae wedi dod o rai. Dyna literally, mae brain fi di trio justify hynna i gyd i fi. Ac o'n i fel, dwi hefyd, a dwi'n credu, mae siopa wastad wedi bod yn psycholegol i fi. Dwi'n gwybod os ydy'n thing fel sociological o ran, mae'n thing menywod. Dwi ddim yn gwybod, neu da ni'n wired i fel edrych am novelty ac i edrych am fel improvements o hyd fel wrth, ti'n meddwl, bys ti'n magu teulu, di hwn yn evolutionary psychology thing. Dwi ddim yn gwybod, mae hwnna bach yn dofn amdan trip i charity shop, bear with. Ond dwi wedi ffindio bod fi di fod yn dynaion hynna'n fel i gael pethau, ond dwi dal ddim dwi really isio peidio bod yn rhan o consumerism yn wahanol i brynu pethau, os ti'n deall fi. Wel, prynu, chos bod angen yn ytrach na prynu, just mwyn prynu. Admittedly, do'n i probably ddim angen cardigan, ond oedd hi'n really cute, ac oedd o'n fel rhoi $1.99 i'r RSPCA shop. So pa mynd i mynd yn o'n fath nes ti rhoi donation i'r RSPCA? Gys ti swap? A nes ti cael... Nes ti swap pres am cardigan. O na, ond os nes ti rei stwff iddyn nhw, ddim y pres, nes ti reid stwff iddyn nhw, a cael stwff Admittedly, falle dylsyn ni wedi cadw fo, oedd mae'n gated key yn cael clear out, ac o DVD Love Actually oedd yna fo. Falle dylsyn ni wedi cadw da ni ddim yn ei hwnnw. Da ni ddim yn ei hwnnw. Vito. Guys, oedd hwnna'n hard no. Esgusodwch fi, dwi jyst yn goffod mynd, tra bod ni'n ganol y sgwrs. So, bag o mega marshmallows. Consumerism. Da ni wir ddim angen marshmallows, Sean. Na. Dwi ddim angen marshmallows, dwi angen mega marshmallows. Meddwl yna nhw'n ffordd arall, Sean, ti'n
yn additional storage ar gyfer stwff i'r RSPCA. RSPCA. Cos dyna probably lle iddyn nhw. Ie, so ma nhw wan efo mwy o lle i dangos stoc. Cos hwnna ddyn o'r fatha pethau... oedden nhw'n rhoi fatha, da ni'n misio mwy o copies o fatha The Da Vinci Fucking Code. Dan Brown. Neu 50 Shades of Grey. Oedden nhw wedi adeiladu, ond un siop, dwi'n meddwl, wedi adeiladu fatha throne allan o llyfrau Dan Brown oedden nhw wedi cael, just yn dweud, peidiwch ar rhoi mwy o'r shit mae iddyn ni. Da ni wedi cael digon. Mae'n gyn yn igon yn So, mae gwrandawyr yr haglediad yn cael hi yn fyw, bo fi mond wedi para 5 mis, dwi'n credu, ar yr actively ymwrthod gyda prynu dillad. So hyd i'r peth yn i siarad i ffrindi fi amdan rhywbeth o'n i wedi gwrando efo fatha substance abuse ar gyfer cyffuria falle. Yr syniad o abstinence versus harm reduction. Yr syniad bod i rei pobl mae abstinence yn gweithio'n gret. Mae'n fel, dim diolch. Dim diolch. Just dim angen hwnna. Dwi'n angen o. So, ond y peth ydy, mewn rei pobl, mae'r abstinence, maen nhw'n baglu, a maen nhw'n methu, a wedyn maen nhw'n methu galetach wedyn. So, maen nhw wedi methu, a maen nhw'n dweud, oh, well, what's the point? I'll just get blind drunk, just, yfad neu cymeru mwy o cyffuria, a maen nhw just yn mynd yn waith. So, mae'r ffaith bod nhw wedi methu abstainio ddim yn helpu. Ond so'r theori arall ydy, dyd ar bod ti'n mynd yn chwil gaib 7 noson yr wsos, mynd yn chwil gaib 5 noson yr wsos. Harm reduction. Potentially, gathen ni rwan just fynd ar asos yn neud massive haul, a just mynd, better point! Ond, dwi'n mynd i neud hynna. Ond peth ydy, mae'r syniad ydy fatha, chys be sy'n digwydd ydy, fel oedd yn mwyn fel ti'n efo'r ochr psycholegol yn efo, da ni yn tyfu fyny wedi dod i'r syniad yma o mae llwyddiant yn edrych fel hyn. Mae'r llwyddiant yn edrych fel tŷ mawr tot. Mae'r plant di gwisgo'n immaculate. Mae nhw gyd yn glofar. A dyn nhw ddim yn mynd fewn i fights yn yr ysgol. Dyn nhw ddim yn mynd fewn i fights yn yr ysgol. Mae nhw'n cael straight A's. Mae'r siop, mae'r gegin y llawn o bethau blasus i ddita. Mae Instagram feed ti'n edrych yn stunning. Ti'n cael 1,000 likes bob tro ti'n postio rhywbeth. A hwnna di'r syniad ti di gael. Hwnna di'r syniad chwyddiant. Blent sy'n di tyfu fyny i fod mewn girl band. Pan ti'n tyfu fyny mewn girl band. A hwnna di, a so ti'n basically trio mynd yn erbyn, wel i fi 38 years o y negas yna dod i fewn i'n dybendi beth a beinydd yn bob ddim ti'n consumer fatha'r ffilms, yr news, yr llyfrau, mae'n gyd yn just yn bombardio ti trwy'r amser. A beth sy'n digwydd wedyn ydy, ti wedyn mynd fatha, ti di stopio, di mynd fatha, ha? A wedyn, so ti di stopio, a wedyn ti di baglu chydig bach, ond ti'n baglu ti di wneud, dim di methu, di baglu, a ti'n gallu... Ie, diolch. Na, mae'n cool. Dwi'n credu na just ongoing movement. Twod, fel, da ni di bod yn neud fel, just yr thing ma o fel, trio... So ni di bod yn... Oh my god, mae hwn like a tangent mwy erioed. Yes, ti yn mynd i gael... 100% ti'n mynd i cael siarad amdan your tech. Cwpl o bethau dwi eisiau deud amdano fo. Mae pawb yn gwybod fod na iPads a ffôns newydd. A mae na watches newydd. Apple Watch 7. Ti'n meddwl bod na bobl sy'n tiwnio fewn i'r pod ma just i gael fel actual info. A maen nhw wedi bod yn dechrau, ers fel 5 mlynedd, maen nhw wedi bod yn mynd, well, di hwn ddim yn reliable news source, o'n i'n disgwyl efo fo. O'n i'n dod i hwnna i'r hard-hitting analysis o strategies Apple. A wan maen nhw just yn... Review, cos mae hyd yn oed reviews gwael yn reviews. Oh, yeah. Gadwch review, subscribe. Na, so be ni di dweud, dwi wedi bod yn cael real trafferth, dwi wedi bod yn trio cael dalfyn i meditation practice. Cyn y episode Gav Murphy ni, o'n i wedi gwneud meditation bob nos ers Ionawr cyntaf, a wedyn neswn ni wneud haglediad Gav Murphy edition, a effernal to shit. Ond
dwi wedi bod yn cael un really anodd yn ddiweddar i just iste na hefo meddyliau. Chos dwi'n neud zen meditation pawb, cos dwi'n wancar. Am y zen meditation. Fod pobl efo'r meddylfryd ma fatha, o dwi'n neud hyn, so mae pobl yn mynd i fod, oh my god, pam ti'n neud hynna? Yes, ti mor zen, achos yr whole point o zen ydi, does dim byd yn... Mae'n sôn mor nihilistic pan ti'n dweud, does dim byd yn golygu unrhyw beth, does dim inherent value mewn unrhyw beth. So mae just eiste yna, hold on, mae'n bryn yn mynd i ffrwydro. Na. So mae'r act o just iste yna, a dim bwy... Mewn actual zen practice, yr holl syniad ohono fo ydy, ti'n iste yna, a ti'n gadael i be bynnag sy'n digwydd i ddigwydd. A dwi ti ddim yn resistio fo, dwi ti ddim yn dilyn trywydd meddwl, ti just yn yna yn sylwi. A mae'r posture wyt ti'n iste yna, mae'n bron o bod mwy fel yoga neu physical practice, wyt ti'n iste yna, yn gefn syth, yn llonydd, a just yn adlu, a just iste yna, am faint bynnag amser wyt ti wedi pennu dy hun. A'r actual act o beidio wneud unrhyw beth arall. A mae hwnna'n eitha radical yn ei ffordd o fel, dwi ti ddim hyd yn oed yn... Ys di brain ti'n dechrau planio rhywbeth, ti just yn mynd, mae brain wedi dechrau planio rhywbeth, a ti'n sylwi yno fo, a wedyn fydd brain ti just yn rhedeg off yn neud rhywbeth arall. So dwi wedi bod yn ffindio hwnna'n really anodd yn ddiweddar, achos bod fi ddim yn gallu just gollwng stuff. A wedyn, yn dod nôl i hwn i gyd, fel y syniad ma mae'n okay i ollwng pethau. Mae'n okay i ollwng preconceived syniadau o be wyt ti fod yn neud, sut mae bywyd ti fod yn mynd, be wyt ti fod yn bod, neu be mae bywyd ti fod fel, a stuff na. A dwi ddim yn siŵr lle da ni wedi mynd rwan, oedd hwnna bach yn philosophical. Yes, nôl i ti. Sorry, chys... Penfridiad. O hwn yn fatha rhywbeth o'n i siarad efo therapist fi wrth yma amdan. Just y syniad o fatha ti'n creu syniad i dy hun o fatha dwi am cyflawni hwn, a wedyn ti'n sylweddoli fatha, a wedyn ti'n dweud hwn ydy'r thing dwi am wneud, dwi am newid y byd a hwn ydy o, a ti'n sort of mwy a mwy ti'n trio, ti'n fatha dwi'n methu wneud, a fatha dwi'n teimlo fatha shit wan, a ti'n sort of wedyn yn edrych arno fo dweud, well actually illa do'n i'n fod i newid y byd, ond dwi illa di dechrau yr sgwrs a mae rhywbeth arall yn mynd i ddigwydd, a rhywbeth arall yn mynd i ddigwydd. A ti fatha sort of stori dwi'n cofio di fatha dwi'n siŵr dwi'n cofio'r stori ma'n iawn, ond oedd pentra yn rhywle yn China, mae'r plentyn yn disgyn ac yn torri goes, a mae'r rhywun yn deud i'r gŵr doeth dyna trienni ar y boi bach ma bod wedi methu, mae wedi cael bywyd mor galad wan, a mae'r doeth yn deud we'll see, a wedyn mae'r ryfal yn cychwyn, a mae'r milwyr yn dod ac yn deud da ni eisiau pob sydd yn oed yma mynd i offi ryfal efo ni, a mae'r pobl yn y pentra deud, a mae'r boes di torri goes, oli lwcus diolch yn gorfod mynd, a mae'r doeth yn deud no ni weld, we'll see, a mae just yn mynd ymlaen mae fyny lawr a be so ie fel ti'n fatha mae'n iawn cael y syniad yma o dyma beth dwi isio, ond ddim o'r rhaid bod hwnna'n consumio chdi. Diolch mond yn fixed point yn dy feddwl di. Dydy beth wedi bod yn... Anyway, dyna yr alcove athronyddol ar yr haclediad. Wel, i fynd efo hynna, yn argymell i chi, fatha tangent i'r argymell. Dwi'n newid orffan llyfr o'r enw Essentialism, The Disciplined Pursuit of Less, gan George McCowan. No, Greg McCowan, sorry. A mae hwnnw'n cyd-fynd efo yr meddylfryd yna. Oce, mae'n gyda fi gymaint o bethau dwi angen neud. Mae'n mren i di chwalu, mae'n mynd i bob man. Ond be dwi really angen neud wan, be sy'n bwysig i rwan, ac just neud hynna, a canolbwyntio ar hynna,
Ac wedyn mae dy fren di fatha mynd, a ti'n neud y thing na, a ti'n teimlo gymaint gwell wedyn, unwaith ti di neud o. Sut ti'n bita morfil ar la mor? Un chwiad ar y tro. Ie. Ti'n mynd be, mae dim adroddiad, beth sa ti'n galw fo, dywediad Cymraeg sydd wastad wedi taro deuddeg efo fi am stuff fel hyn, ydy digon i'r dydd i ddrwg i hun. Hwna ydy, mae stuff sy'n digwydd heddiw rwan, delio fo nhw heddiw rwan. Achos dyna gyd wyt ti yn gallu delio hefo. Dyna gyd wyt ti yn gallu effectio. Dwi ti'n yn gallu effectio'r gorffennol na'r dyfodol. Wow, mae hwn yn mynd real dwfn, guys. Da ni'n mynd hyn oed fatha, da ni'n mynd high a da ni dim quite di meddwl eto, so. Gydyn ni THC gummies ydy'r job nesaf ar gyfer y haglediad. Wythnos, di llun, mae iOS 15 yn dod allan, ac o fewn Apple Fitness, mae na guided meditation course newydd i fewn yn hwnnw. So, ta Headspace. So, os da chi digwydd bod yn talu am Fitness Plus, da chi'n gallu cael y guided meditation videos, neu os da chi just eisiau gwneud ar eich watch, mae'r audio just yn guidio chi trwy'r meditation. So mae Apple yn trio cael ei fewn ar hwnna hefyd. Wel, wrth gwrs bod nhw. Unrhyw beth sy'n ei bywyd ti'n mildly gwell. Ond mae haid i ddeud, o ran meditation, mi nas i gychwyn fel mae pawb yn hefo guided meditations, ond dwi wedi ffindio bod eistedd fel wneud zen yn gweithio lot gwell i fi, achos mae awgrymiadau bobl eraill neu awgrymiadau, dwi'n ffindio nhw'n rhy bwerus, dwi'n mynd off wedyn fewn i fel meddwl gormod amdan be mae'r bobl ma'n gofyn i fi, a pan bod nhw'n gofyn i fi wneud, a be ma'n nhw'n cael ti'n neud. Wel, hyn ydy'n rili di fatha cael chdi fiewn, a wedyn ti'n datblygu dy practice dy hun, ie. So, mae hynny'n neud synwyr. Peth arall mewn Fitness Plus, de? Yes, dwi ti di bod mor smooth, a ddim hyd yn oed ydi. Y peth arall am Fitness Plus, dwi'n edrych ymlaen i wneud efo Bryn, ydy fod mae yna group workouts efo screen share thing, so fydrith Bryn weld fi'n chwysu ar un screen, a na i weld o'n chwysu ar un screen, so rhaid ni'n neud yr un workout. So hold on, dyda bod bysych chi'ch da i neud bach o boxercise efo'ch gilydd? O na'r Dance Academy dwi'n siŵr neud yr un yna, be bynnag di'n meddwl. Hold on, cera fi drwy hwnna rai, achos nes i weld o'na'r fel rhyw hip-hop workouts, yn rhyw fo'n trio cychwyn fyny, a ni yn cael lot o targeted ads amdan hip-hop workouts. Ac o'n i just fel, mae hwnna'n genius idea, bys ni'n dysgu popio a locio a chwysu ar yr un pryd, bys hwnna'n greu. Ai dyna beth yw? Mae yna, dwi di trio fo yn y ddau o'r Apple Fitness, fatha, mae yna dance workout, so o'n un lle ddyn nhw'n Zumba efe. Nac i oedd nhw'n fatha the history of music neu rhywbeth, so o'n gych ti fatha, ti'n dechrau yn y 40s, a hwn di'r dawns oedd yn y 40s, a wedyn, hwn yn dawns o'r 50s, a dyma fo, da ni'n mynd, yeah, great. Wwan, da ni yn y 70s, Night Fever, yeah. 80s, techno, rave, way. Fedra i weld fod y feature yma, i certain bobl, maen nhw'n mynd i ffindio fo'n gret. Mae yna elfen fatha... Un o'r pethau efo'r bocsio fi ydy o ffaith bod fi'n mynd yna efo ffrind i mi, a mae yna accountability yna, a mae yna fatha... rwy'n sydd, mae'n bach mwy hwyl os ti'n gallu rhannu efo rhywun, a mae'n siŵr i fi be mae Apple di gweld ydy yr stwff o wneud Zoom fitness classes ma, a stwff Peloton a bachu, maen nhw'n gweld y ffaith bod na elfen cystadlu a elfen o rhannu efo dy ffrindiau yn neud ti mwy debygol o isio gweithio allan. So bod yr un maen nhw wedi methu allan ar, ydy, dweud fod gen ti berson arall yn y tu, sef Apple Watch, a da chi eisiau gwneud workout rhywun pryd, di dynam yn bosib, os na fo chi'n neud o'r dau ddyfais wahanol. Dwi dim fod o flaen un teledu, a neud yr un workout.
Ia, mae hynny rhywbeth, a eto mae'n siŵr bod o'n rhywbeth. Hynny'n un o'r pethau, dwi'n meddwl bod Apple quite di sysio, chos hwnna di, mae nhw'n gret yn ei products o bachu, ond mae'r gwasanaethau dim quite yna, mae nhw fatha 70-80% yna, a mae'n just yr 20-10-20% dwytha yna, dyn nhw'n quite yn gallu cael o, lle mae Google yn hanesyddol lot yn gwell yn adeiladu'r gwasanaethau, ond dim o'r reidrwydd wedyn actually cadw nhw. Yeah, exactly. Cancel nhw wedyn. Cancel culture, Google. Specifically. So yes, so rheina di dy biggies di? Ie, neu be o ti'n... Os na rhywbeth arall ti eisiau fflagio fyny? Rhywbeth arall fydd pawb eich yn defnyddio mwy ar... Ti'n bod mae portrait mode yn photography section nhw ar y camera. Rwan mae yna portrait mode tra ti'n ffilmio, so mae yna fwy o depth of field efo'r cameras. Dwi'n meddwl na just ar y pro models, dio. Ond mae yna thing yn y fawr rwan lle mae'n trio gweithio allan autofocus ar be dwi fod i ffocusio. So os mae'n gweld gwynab yn y cefndir, ffocusio ar hwnnw, a wedyn os mae'n gwynab yn dod i'r foreground, mae'n ffocusio ar hwnna, so mae'n neud... Oedden nhw'n tawtio fatha rack focusing mewn films, a nath nhw'n neud esiampl fatha detective movie film thing. Ac i ffôn, mae'n edrych yn gret. Os ydy o'n mynd mewn gwirionedd yn mynd i echu gwybod be yn union wyt ti eisiau fo ffocusio ar. Ond wrth gwrs, ti'n eich overridio wrth just clicio ar y sgrin a dweud, hwnna dwi eisiau ffocusio ar rwan. Ond, mae hwnna'n... Ti'n meddwl mond y gallu neud ar y ffôns newydd oherwydd y neural engine thing. A dyna di lle mae'r nhw'n mynd i gallu neud yr kind of newidiadau chwyldrol na di yn y meddalwedd ac yn yr stwff sydd yn adeiladu ar be sydd yn y dyfais a cyferu mantais o'r hwnna. So dyna fydd y cam nesaf di be ti'n gallu adeiladu ar y platforms ma, a hynna di mynd i fod o hyn ymlaen ydi maen nhw roed sensors ma yn efo, be ti'n gallu adeiladu yn efo, maen nhw roed yr chips newydd ma yn efo, be ti'n mynd i gallu neud efo, mae'r image editing ma, be ti'n mynd i gallu neud efo, a hynna ydy o'n mynd i fod, ydy be mae'r meddalwedd yn gallu neud. A bobl yn iwsio nhw, rhywun peth o beth da ni wedi bod yn siarad amdan ar... Wel, da ni'n siarad amdano fo fan hyn eto, ond yr erthyglau yma da ni wedi bod yn gweld am Instagram ydy y defnyddwyr sydd wedi bod yn arwain datblygiad stuff fel un. Ac i ddweud o stick dyn nhw wedi TikTok, mae'n y blant yn... maen nhw loads gwaith. O stick dwi wedi bod ar wedi TikTok. Dwi ddim yn mynd i peidio deud bod na absolute geniuses creadigol. Mae hwnna i gyd. Yn amlwg, mae o'n... a hefyd dwi'n siŵr gwybod ddim i fi, chys sgynna i'm yr space yn ymhen i gallu cwpio fo. Ond mae nhw'n pobl credigol dros ben sydd wedi cael y teclynau yma a wedi gallu creu cynnwys sydd yn apelio i pobl mae nhw yn isio apelio i, a maen nhw'n gallu sgriptio, ffilmio, editio a cyhoeddi mewn munuda. Mewn munuda. Mae hwnna'n greu. A ti'n fel ti'n dweud y datblygiadau, fi'n am fwy o datblygiadau wrth i software wella yn hytrach na ysyd y ffôn i'n flipio neu beidio. So, dyn ni wedi bod yn edrych ar cwbl o stories fan hyn ynglyn â... Maen nhw wastad yn dod fyny hefo ni. Mae stories ma amdan Facebook a sut maen nhw'n ymdrin a'i properties nhw fel WhatsApp a Instagram. Mae'r Instagram Insiders reveal its growing TikTok turmoil yn erthygl ar Wired, a mae'n un really dda. Bryn, ti oedd wedi rhannu hon efo ni. Ti eisiau mynd â ni drwy hwnna? So be oedd just fatha dod i'r syniad ma o bod Facebook ddim o'r reidrwydd yn dallt be i wneud efo Instagram i mwy, a bod nhw wan yn panicio, trio
chys be mae'n mynd trwy'r hanes o pam gafodd Instagram i brynu fod yn y ffaith bod o defnyddwyr Instagram yn fengach na pobl ar Facebook ac oedd Instagram really wedi cael ei brynu i nad i Twitter brynu fo a bod yr culture a bachu ar Instagram yn hollol wahanol i be oedd yn Facebook so Facebook yn really gwybod be'n neud af Instagram i ddechrau fi ac yr whole point o'n nhw yn prynu mae'r erthigol yn eitha tof yn fewn i pam maen nhw just yn prynu pethau heb actually gwybod beth yw'r plan efo nhw just i stopio cwmnioedd eraill brynu nhw a wedyn be oedd yn sôn wedyn oedd fatha'r syniad bod nhw wedi creu stories i apelio i pobl yn ytrach na Snapchat a weithiodd hwnna a nath hwnna weithio ond oedd herwydd chos oedd nhw'n really creu rhywbeth oedd y llenwi angen a bod y defnyddwyr eisiau rhywbeth mwy throw away yn hytrach na curatio yn union a wedyn oedd y Reels a'r IGTV a bob dim arall wedi dod wedyn oedd hynna just nhw'n trio fatha allwn ni fod yn YouTube allwn ni fod yn a doedd ddim fatha strategaeth ar syniad cofio Reels yn dod allan a just pawb fel a problem wedyn ydy bod mae Facebook yn trio wneud Instagram mwy fatha Facebook a dyn nhw'n really o reidrwydd a hyn ydy'r peth wedyn ydy mae'n mynd llai a llai amdan fatha creu a rhannu lluniau oedd o mor ddiddorol sut oedden nhw fel yr holl syniad o influencer culture bod hwnna'n rhywbeth oedd wedi dod o'r defnyddwyr hwnna'n rhywbeth wedi consistently dod o user base nhw ond oedden nhw wedi anwybyddu fo achos oedden rhywbeth oedden nhw ddim yn gallu monetisio so oedden nhw just wedi anwybyddu fo a wedyn oedden nhw'n deud mae'r erthigol yn gret achos oedden nhw fel it wasn't even a word that was used in mewn adroddiadau pethau oedden nhw ddim hyd yn oed yn cydnabod bod o'n thing tan yn ddiweddar iawn achos bod o ddim yn rhywbeth oedden nhw'n gallu i defnyddio a mae defnyddwyr i gyd wedi rhedeg i ffwr o'n nhw ac rwan bod mae Instagram di colli i defnyddwyr ifancaf i TikTok ynddo a dyna beth achos mae'n fatha dwi wan fatha nes i gau yn cyfrif Instagram fi fatha rhyw just dechrau'r mis a be chdi gweld oedd y lot o algorithmic content mae'n dod i fyny ond be oedd lot o'n oedd fatha just reposts o gwahanol llefydd eraill so o'n y llai o gynnwys diddorol yna a just fatha nhw'n pwysio y cynnwys yma pwysio'r ads yma oedd nhw'n pwysio a dweud na hwn da chi eisiau'r fideos ar Reels so does neb eisiau Reels neb eisiau Reels mae'r stories yn y top a haich chi wysio'r stories da ni'n symud y notifications i'r top a rhaid yn bod yn shop yn lle chos da chi eisiau siopa mae'r shop na yn a mae o'n gallu gweithio a mae o'n gallu neud synwyr yn y ffordd mae'r ffordd i wneud o sydd yn neud o'n llai fatha Evil Empire fath o sefyllfa a dwi'n gweld na, a dwi'n meddwl fi wedi deud o'r blaen bod fi'n meddwl bod o'n rhywbeth cool o ffordd o gallu ariannu fel person sy'n creu rhywbeth so fatha ti fel fatha dwi'n wedi bod yn chwilio am cardia post Cymraeg ac o'n i wedi gweld un o ddau pobl oedd yn gwerthu so ti wan yn gwerthu ti ydyn ni'n gallu creu siop ar-lein yn y platform a mae hynny'n neud synwyr ond dyn nhw'n really teimlo fatha ti'n gwybod be maen nhw'n trio neud efo fo dyn nhw'n gwybod be i neud efo fo maen nhw isio fo i gyd fod yn un peth Facebook i yn dydio maen nhw'n trio neud o yr whole business ma o'r un peth o WhatsApp like WhatsApp by Facebook Instagram by Facebook y busnes ma fel actually that's not a selling point a mae o fatha'r syniad the metaverse by Facebook a mae o just fatha sgyn nhw'n
trio creu i'r byd ma a neu gyd yr un peth. O peth ydi, mae'n trio homogenisio fy mewn ffordd i fatha fod yn union yr un peth, bod chdi fatha'n rhannu hyn, rhannu llall. Ond, a wedyn mwyn yr algorithm wedyn yn cymeru beth i'n rhannu, adeiladu, hyn di'r pethau gyd ti diddordeb mewn, fydda ni werthu dy sylw di i'r person yma, a wedyn mae yna rhywun wedyn di gweithio allan o'r ni geimio'r system ma, a bwydo hwn i fewn a mae'n pwysio'r person y ffordd yma. A fel ti'n gweld efo'r ymchwil ma, efo iechyd meddwl pobl ifanc, dyn nhw'n necessarily poeni. Wrth gwrs bod nhw ddim. Chys, fatha, mae'n bres yn dod i fewn, so mae'n gallu ariannu fo, so mae'n gallu anwybyddu'r problem, chys maen nhw efo'r data i dweud, fatha... Mae'n teimlo fel... ti'n gwybod yr adeg pan oedd pawb yn smocio, ac oedd smocio'n cool, oedd pawb eisiau smocio. A wedyn oedd y tobacco companies yn gwybod yn iawn bod nhw'n rhoi lung cancer i bobl. Ja. Mae'n gyd gymaint o data scientist. Sgrablo mlaen. Sgrablo mlaen i trio cadw fel, mae smocio actually'n dda i'ch chest chi. Dyma doctor yn dweud. Mae gen nhw data scientists, mae gen nhw pobl clyfar, mae gen nhw fwy o data na bron i bob i llywodraeth ar y ddeiar. Mae'r syniad bod nhw ddim yn gwybod yn nonsens, llwyr. Nodyn arall dwi'n gweld fan hyn, just yn symud mlaen yn rili gwic, mae hwn yn pwynt fyddwn ni'n dod nôl i, ond dwi'n teimlo bod o'n un da ni'n neud o hyd bod mae'r cwmnïedd ma'n evil a dwi'n gobeithio bod ni ar tipping point a mae fel big tobacco, but anhebygol iawn bod na unrhyw un yn mynd i beth yn mynd i newid. Dileuwch Facebook, dileuwch Twitter, dileuwch Instagram. A tri'ch gweld beth sy'n digwydd. Ond mae Iestyn gallu iwsio nhw'n ffain. Mae Iestyn ni sy'n jyst yn iwsio fo'n wrong. Mae Iestyn zen dros ben. Embodiment of. Zen Tech Master. Dyna dy screen name ti. Ar Reddit. Dwi jyst eisiau flagio fyny. Dwi'n cofio dwi wedi rhannu. Dwi'n cedi bo fi wedi rhannu hwn efo chi. Fel podcast ar enw Darknet Diaries. Ac yn un o'r penodau diweddara mae gen ti maen nhw wedi wneud investigation achos weles i unwaith eto ar Reddit sef lle dwi'n mynd ar y we rwan sydd randomly yn neisio chi iechyd meddwl fi na Twitter, who knew? Oedd bobl yn yr subreddit podcast yn siarad dan fel oes na rhywbeth lle ni wrando arna sydd fel oedd Reply All yn arfer bod achos mae podlediad Reply All wedi kind of implodio mewn just horrible racist anti-union cesspit I don't know, dwi'n mynd gwybod mae'n lot o beth wedi newid yna a dyn nhw ddim yn neud yr un math o'r rhaglen oedden nhw so fel investigative tech podcasts ti'n mo, eitha tebyg yr un yma really, efo just llai o zen tangent ond so investigative da ni'n edrych fewn i stuff ni'n gallu mynd ar Wikipedia come on Bryn so oedden nhw wedi gwneud penod amazing amdan y cwmni ma o Israel sydd basically yn rhedeg spyware massive ar gyfer government oedd o'n y Guardian oedd o'n anhygoel ac oedd o'n newydd yr allan ar y podlediad yma a oedd nhw'n gweithio hefo Citizen Lab so y busnes ma bod mae'r tech lab ma yn Israel yn anhygoel y stuff ma'n gallu neud ma'n basically ti'n gallu deffro yn y nos a ma'n edrych yn bod gen ti missed video call ar WhatsApp ond actually maen nhw'n literally gallu fel trwy video call i WhatsApp ti maen nhw'n gallu cymryd basically cymryd dros o'r ffôn ti no click exploit but just ma'n benod amazing so Darknet Diaries dwi'n credu ydi o dwi'n mynd i fod yn hollol honest ydych chi mae'r llgoden wedi torri ar y machine fi ar hyn y bryd so dwi'n flying blind ar y podcast ma so os di rwy'n isio cwyro fi please gnewch ond penod 99 a penod 100 o y Darknet Diaries bydd o'n y show notes diolch yn fawr much o sgwerthfarogios
Ond be oedd ti'n dweud, so nath y Guardian hefyd wneud tamad y mawr ar... Citizen Lab sydd wedi dod o fallan, maen nhw'n anhygoel. Oedd o'n fatha cydweithio dros fatha rhyw dwsin o news agencies dros y byd i gyd yn just y lledaenu'r stori ma, a oedd nhw'n sôn amdano y ffaith bod na protestwyr, twrnead, opposition MPs, fatha teuluodd nhw, yr whole lot. Ddwy benod podcast na'n anhygoel yn dangos sut bod y technoleg mae'n cael ei iwsio ar political quotes, a dissidents, ond basically just unrhyw un sydd yn... Wyt ti fel Llywodraeth Saudi neu Llywodraeth Mexico yn prynu access i'r system yma, a ti wedyn basically yn gallu ffwcio rownd hefo ffôns unrhyw un wyt ti isio. A mae'r cwmnis Israeli ma'n deud fatha, iawn, ma'n nhw'n garantio i ni bod nhw ddim yn mynd i defnyddio fe i pethau drwg. Oedd nhw'n sôn y ffaith bod oedd y journalists yn Mexico wedi diflannu a oedd y ffôn y boi hefyd wedi diflannu hefyd, oedd yn tres yno fo, oedd basically nhw wedi dwyno a di just i nadu neb gallu ffidio allan bod nhw wedi rhoi spy, a hwnna oedd y peth diddorol oedd fatha'r a mae'n swnio fatha bod ni ar rhyw tangents weird, ond maen nhw yn kind of cyd-fynd efo'i gilydd. Mae technoleg mwy na lai galluogi i chi wneud unrhyw beth. A mwyn mynd yn ôl i un o favourite memes ni, sef Jeff Goldblum, ar syniad bod fatha, bod chi'n gallu, dim yn meddwl bod ddoliau chi. A ar syniad bod rhai chi ystyried, dyn ni'n agor drws i y technoleg ma i gallu neud bob math o bethau heb o reid rwydd ystyried be di diwedd y brawddeg a be fydd y brawddeg nesa a be sy'n mynd i digwydd oherwydd y stwff ma. A ei ryw radd ma na, a dwi'n meddwl bod ni di sôn am hyn o blaen, a dwi'n meddwl na rhywun yn hacio'r iaith. Methu fyw cofio beth i enw fo, oedd o arfer yn y llywodraeth yn sôn am yr angen... Leighton Andrews, diolch yn fawr. Yn sôn am y ffaith bod na angen rhyw fath o oversight ar syniad bod chdi'n ethical oversight a bod ethical standards mae'r stuff yma yn deepest, darkest spy stuff. Ond maen nhw'n part o'r un peth. Mae'r deepest, darkest spy stuff ma a'r stuff ma Facebook yn neud, maen nhw'n gyd yn part o'r un problem. Mae'r technoleg yn bodoli a fydd ti iwsio'r technoleg yn ei pethau da, ond fydd ti hefyd camdrin y data hwn ydy'r Spider-Man paradox, Bryn. Ydy hwn ydy'r updates nath Apple ryddhau i llun rhywbeth i wneud efo yr un meddalwedd? Mae'n debygol bod o'n gysylltiedig i ryw radda, ond o'na sôn bod na ryw zero-click exploit wedi dod allan trwy fatha maliciously crafted PDF programming notes, os da chi ar iOS devices bendith yw i chi, please, diweddarwch. Sydd ddim yn 14.8. Diweddarwch i'r peth mwyaf diweddar sydd ar gael, ideally 14.8, os ddim bellach na hynny, os bod o'r... Os da chi ar Android, dwi'n yn gwybod beth da chi neud. O basically, peidiwch am mynd fatha update later, hitwch y fucking update now, a just gadwch y ffôn am awr i ddim orffen fucking updateio. Hefyd, dwi'n gwybod, nes i watch a network neithiwr, mae lot o'r fatha stwff yma yn ymhen. News ethics, Bryn. Ond eto, TV ethics. O'n i'n gwachad yr thing, a ni fatha, mae yna parallels rhwng hwnna a'r stwff. Chos eto, yn yr unig farchad maen nhw, y sylw, y data, ac gwthio am mwy o bres. A hynny ydy'r unig
Mae'r un peth yn bodol i fanna. Dydy, so byd yn newydd mewn ffordd, mae dydy just fersiwn fastach o'r un problem, dio. Wff, oce. Da chi wedi gwrando ar y siow ma, digon hir i wybod bod Don't Be Evil ddim hyd yn oed yn bodoli rhagor. Maen nhw gyd yn. Stay safe, kids. Nawr te, da ni ddim wedi siarad am OnlyFans, ond mae'n ffain, achos maen nhw gyd just probably mynd i fynd i fel, I don't know, Patreon, TikTok, whatever. So, y summary ydy, dwi'n eisiau deud hwn yn yr episode wythoedd, yr quote gan Dr Cox, or Scrubs. If they took all the porn off the internet, there would only be one website, and it was bring back the porn. Mae OnlyFans wedi sylweddoli, hang on, mae 80%, 90% o elw ni yn dod o pobl sydd yn neud quote-unquote porn. Da ni licio pres. Eich dyna neith Instagram nes a trio dwy'n OnlyFans ddim. Oh god, yeah. Just cychwyn Instagram night. So mae OnlyFans di troi rownd o dweud, da ni ddim yn mynd i cael gwared o porn. Yay! Mae'r whole creators just fel, Yeah, pull the other one, it's got bells on it. Yn llythrenol. Ac maen nhw'n symud i platforms eraill, a ti'n gweld, ti'n gweld bain yn nhw. Ond i le tybed? Chos unwaith eto, mae hwn mor embarrassing. Mae literally llygoden Mac fi wedi stopio gweithio. So allai ddim hyd yn oed navigatio fewn i'r stori ma. Nawn ni roi links yn y show notes. Dyn ni'n megin mynd i fewn iddo fo. Mae gen ni Spice Girls i siarad amdan. Ti'n deitha fi? Hang on. Please. Breaking news bora ma, dwi wedi reid yn y show notes, ydy fod updates diweddar a Nintendo Switch rwan yn gallu i chi ddefnyddio Bluetooth headphones. Ydy. A AirPods. I mean, allai ddim hyd yn... Dwi ddim wedi testio fo to, achos dwi ddim yn gallu cael gafel yna fo, achos dys yn ei bod wedi cael go yna fo dydyn yma. Ond, wicked, oedd brain fi wastad ydi deud, right? Perfect setup ni byddai, galla y mab chwarae y Switch ar y teli mawr, ond bod gen fo clust ffonau arno, so bod o ddim pawb yn y tîm goffa gwrando. Heb cable, pawb yn baglu dros dyfo, ie. Ti'n deitha fi. Wicked. Na, mae hwnna'n greit. A mae pris Switch standard arferol wedi dod lawr i dan 250, dwi'n credu rwan. Achos mae'r Switch OLED rwan ydi fel y top of the range, so maen nhw eisiau gwerthu hwnna i ti. Mae'n cyn ei bach o bad news fath o beth, a mae'n cysylltiedig i rhywun efo'r stwff OnlyFans dwi'n recrio. Ti wedi cael account OnlyFans ti hefyd? Do. Channel ti wedi cael... O'n i'n gwylio. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Brinda's Apple Fitness. Brynfit o ddo. Brynfit Adventure o ddyn o fo. O'n amazing. Brynfit Adventure. Eisiau gweld hynna. So mae'r Llywodraeth y Brydain wedi a cael ei ail drefnu. Mae nhw wedi... Mae Oliver Dowden wedi cael ei sacio fel y Culture Secretary. Siam. Ie, dwi'n gwybod. Ond y person, mewn waith i rhywun adda wan, mae'n y Dean Doris wedi cael ei appointio fel Secretary of State for Culture, Media and Sport. Ydy hi'n rhywun sy'n cwyno am cancel culture yn Mae hi yn batshit bananas. Gret. Hi'n MP? Mae hi'n MP. Ie. Mae hi hefyd... Fuck hi! Mae hi... So mae'n debygol bod ni am weld unwaith eto ymdrech i cael fatha porn bans ar home internet, achos mae di gweithio mor dda, dwi'n siŵr weithio blaen. Wyt ti'n gwybod beth ydi enw? Dyn ni ar Plusnet yn ti ni, ac os wyt ti'n trio edrych allan am Plusnet hub ti ar unrhyw ddyfais, mae'n gael efo'n PN hub. So bob tro ti'n agor... Mae di digwydd cwpl o weithiau. So, hwn ydy'r esgus newydd. Dim wneud ymchwil o'n i. Trio newid Plusnet settings fi o'n i.
Just trio connecting. Mae wedi digwydd cwpl o weithiau lle dwi wedi agor y machine fyny a mynd, dwi'n yn cofio roed ho. Wait, na, mae'n oce, it's oce. Gwyneb efo un dafnyn o chwys emoji fi. O'n i'n meddwl ni wedi bod yn ei private browsing. Shit. Incognito mode. Ond un o'r pethau diddorol, a hwnna, un o'r pethau oedd wedi bod yn trafod yn gwaith, oedd y ffaith, oedd Oliver Dowden wedi bod yn siarad amdan quote-unquote fixio y GDPR. I snadu fo bod ni'n cael mwy o common sense yn ytrach na box ticking. Be sy'n bod ar GDPR? Meddwl fo? Mae'n lot o'r stwff yn fatha lot o... Mae'n sôn mwy am Mae'n wedi conflatio rhywbeth fatha cookie preference pop-ups a bob math o bullshit arall sy'n dod i fyny oherwydd oherwydd GDPR. Ond dy ddim really neud i byd i neud efo hynna. Ond y peth diddorol ydy o'na get on Wired, ond o'n i roed o'n y show notes, yn erthigol sôn amdano y ffaith bod Brydain yn meddwl bod yn mynd i gallu neud hyn, ond maen nhw'n wrong. Chys y direction of travel ydy bod pobl yn mynd, bod gwledydd yn mynd mwy debyg i GDPR yn ytrach na o ffwr o GDPR. A mae symud o roth GDPR yn mynd i torri. So part o'r beth sydd yn yr reola di be maen nhw'n sôn am fel adequacy agreements. Yeah. So'r syniad ydi bod mae'r Undeb Ewropeaidd yn edrych ar data protection regime ti ac yn dweud mae hwn yn gyfatebol i beth da ni'n cynnig fel yn yr Undeb Ewropeaidd, so mae'n saff i ti'n gallu rhoi dy data di o Ewrop fewn i Brydain. Peth ydy, os da ni wan yn un o'r pethau yn y trade deals da ni'n neud, ydy mae bod eich bod America yn dweud, da ni eisiau chi neud eich water lawr y data protection requirements chi. A da ni'n dweud, yes sir. So beth sy'n digwydd wedyn ydy, mae adequacy agreement rhwng Brydain a Ewrop wedyn yn cael dorri, chys dydy'r reola ni ddim digon da i mwy. A beth ydy mae lot o dweud ydy fatha common sense. A ti fatha, ond ti di siarad efo pobl busnes? Maen nhw'n bach yn thick a lot o'r amser. A dyn nhw'n really dach be maen nhw'n neud efo'r data yma. A maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwybod, a maen nhw'n meddwl bod nhw'n glyfar, a maen nhw'n trio neu rhywbeth, a maen nhw'n methu, a da ni'n cael talk, a da ni'n cael Marriott, a da ni'n cael fatha BA, da ni'n cael... Dwi'n gallu gael mae Bryn yn edrych fel emoji hefo un dafnyn o chwys ar ei ben hefyd rwan, just fel, oh god. Maen nhw'n trio bod yn glyfar ac yn meddwl bod nhw'n mynd i gallu gwella fo, ond maen nhw'n just mynd i neud pethau waith, a maen nhw'n mynd i chwalu toman o busnesodd hosting yn Llundain oherwydd busnesodd yn Ewrop methu roed i data nhw yn Brydain i mwy. So mae Tech City a hosting yn Llundain mynd i dod yn wag, chos mae bob dim yn mynd i fynd i Dillyn, neu maen nhw'n mynd i fynd i Amsterdam. A peth ydi, mae broblema o GDPR, absolutely. Mae'n elfennau i wneud efo fatha, da ni ond, bod ni bod wrthias blynyddoedd, da ni ond efo un safon sydd wedi cael ei certifio sy'n gyfatebol efo GDPR. Mae'n terms of enforcement, mae lot o yr cwmnïau sydd yn dod o dan o fo wedi dewis cael ei investigatio'n dilyn, a mae'r swyddfa dilyn dan just maen nhw'n boddi mewn cases, a dydyn nhw'n rhoi judgments allan i sydyn i actually gallu neud i'n byd. So mae'n problema fo, ond mae hyn yn yr implementation dim o reidrwydd yn yr actual syniadau sydd yn core. A dwi wedi bod yn darllen yn yr dyddiau dwytha stwff China. Efo stwff China, ti dal y ddau GDPR a'r stwff China nesau gilydd. Mae nhw'n mwy na lai rhy fath. A ti fatha, mae China
yn mynd yn yr un ffordd yna. Mae nhw'n meddwl fatha, mae chdi gwarchod y data, mae chdi roi mynediad... Sydd yn syndod. Mae stwff Russia, eto, nid yr un peth. Mae lot o'r gwledydd yma'n mynd yn y direction yna, a mae Brydain yn sort of dweud, da ni eisiau deal efo America, achos America di favourite ni wan, bod gas gen nhw ni, neith nhw really caru ni os neith nhw just roed un siawns arall i ni, da ni really please. A mae'n just a bullshit, a mae'n mynd i wneud, ond Oliver Dowden oedd yn siarad lot am hyn, eto ni'n rhaid y link i'r stwr sy'n ei waed yn y notes, ond chyd bod o'n di mynd, dwi'n kind of gobeithio neith y nonsense ma am quote, liberalisio'r reola ar data mynd efo fo. So, a'r unig peth gwni wedyn ydy na Dean Norris yn trio banio porn eto, so gwni weld beth yn gwneud. Ond ydy porn yn devolved? Na di, yn anffodus. O, Sian, achos gallai fod yn ddiwydiant. Ti'n gwybod be? Bys fod amazing, so Cymru jyst yn fynd rai. Yn hanesyddol, da ni wedi bod i gyd yn fel egni, mwyn gloddio, exports glo. Rwan, da ni'n mwyn gloddio bitcoins. Wel, o'n i'n gobeithio dweud, symud tuag at fel renewable energy, touristiaeth, a porn. A nipples. A porn. So mwy gloddio, renewable energy, i ni gallu mwy gloddio bitcoins a streamio porn. Ti'n mynd be? Gwranda, dwi'n hapus i gefnogi economi Cymru yn be bynnag ffordd gallai. Os di'n hot miners, as in mwyn gloddwyr, nid bobl ifanc, diolch yn fawr. Rath hwnna allan yn wrong. Saesneg, you fucked up fanna. Ma'ch geiriau chi gyd rhywun peth. Yeah, god, Saesneg. ER, dim OR. Hot chwarelwyr, dylsyn ni di dweud. Hot chwarelwyr yn meddwl hwnna. Greased up quarrymen in your local area. Chwarelwyr yn chwarae. So, Drakeford, Marky Mark, Cheesemeister. Da ni ar gael i fod yn special advisors. Yep, cant o cant. Just pick up the phone, man. Gyrra postcard i fi. Gyrra postcard i print. Gyrra llythyr wedi sealio hefo cwyr. Wedi'w sgwennu gyda goose quill. A fydd print definitely. Ar velum. Send it by Raven. A nawr, da ni'n mynd i ddod â chi rushing o'r canol oesoedd yn syth i'r 90au. Mae'n hen bryd i'r haclediad gamu. Spice World. Siarad, gen i ti beth dwi isio. Be ti really isio? Be dwi really isio. Yn ei ddeud i ti beth dwi isio. Be dwi really isio. Dwi isio. Siarad am y ffilm. When the world is in trouble, when our future is in danger, we call upon one man. But when he's busy, he calls 5 girls. Columbia Pictures presents The Spice Girls. All right, we're coming. In their film debut, Victoria, Emma, Mel B, Jerry, and Mel C. They're ready for action. Girl power. They're dressed to kill. Do you want that shaken or stirred? And thoroughly prepared for any encounter. It's a story of love. I think with boys, you should be able to just wheel them in. Yeah, and order them like a pizza. Yeah, no cheese. Compassion. It's really too hot in here. I need a fan. And misunderstanding. When the speeding melon hits the wall, there's Christmas for the crows. What did he say? I haven't a clue. That's more like it. This January. Would you like an hors d'oeuvre? No. But I'll have one of these pie things. Make your choice. Oh, I like the blonde one. No. Sporty. Rock your world.
and spice up your life with the Spice Girls. Spice World. Yeah, but can they act? Blah, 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 girl power, feminism, do you know what I mean? Da ni really isio zigio. Yep, croeso i ffilm di ddim y mis yma, sef Spice World, Cronfachau 1997, cos, ti'n mo, falle bod yna loads o ffilms ar yr Spice World allan yna, ond hwn just gymaint o hit. Dim just Spice World, cofio, Spice World the movie. The movie. Sorry, does he ddim rhaid y colon yn... I distinguisho fo o'r Spice World the album. Yeah, dwi'n cofio. Spice World The Quest to Find India by Columbus. Oh, well, yes dyn. Dwi'n gweld bod brain surgery ti wedi helpu. Mae hwnna'n really ddofn. Diolch. Yndan, da ni wedi cael ein tyflu i bydew 90s commercialism. Hoci, dwi'n gwybod na fi sydd wedi cyflwyno hon a wedi dod â hon gyda help Sianna Lau, friend of the show. Diolch, Sian. I'r melee yma, sef ffilms di ddim. So oedd hon basically joke entry. Nes i kind of rhoi allan yna fel, fi am mynd i wneud Spice World. Beth actually yn meddwl bysach chi full on. Achos, so, i fynd i chi tu ôl y llen wrandawyr, nes i dweud, be wneud ei Spice World mis diwetha, a wedyn oedd nhw fel, mae hwnna'n ridiculous. No need, be bynnag nath ni mis diwetha yn lle. Okay, fine. So wedyn na'i drio awgrymu Spice World eto mis yma. Dwi'n eisiau gwneud Spice World? A wedyn nes i ddechrau mynd, dwi'n siŵr bod o'r gael. Oh, wait, na, dwi ddim ar gael yn rhywle. Okay, mae probably ar eBay. Na'i brynu DVD. Fydd o'n ffynnu. Na'i brynu DVD. Oh my god, mae'r DVDs yn costio £30 ar eBay. Be sy'n digwydd i'r ffilm ma? Turns out, diolch i Investigative Journalism podcast ni, dydy'r ffilm ma ddim ar gael unrhyw le. Nes i Iestyn Littlefinger ffindio'i ffordd i gael copi ni. Dwi ofyn gofyn i ti. Mewn ffordd hollol gyfreithlon, a dwi ddim yn mynd i ateb cwestiwn na ar sut mod i gael copi yna fo, ac reserves the right to silence. Wel, oedd o rhywbeth i wneud efo rwy'n o'n i'n mynd allan efo yn y 90au, ac o'n i'n manage gallu cael mewn contact efo nhw. Ddim oherwydd Nintendo 64, ond i gael copi o'r ffilm. Ond nid i gael copi o'r ffilm, ond cael o mewn HD 1080 a mewn 5.1 surround. Oedd o yn, actually. Mi oedd safon y ffail yn hyfryd ar hwn. Mi oedd y lliwiau o'r 90au wedi'w rendro yn arbennig. So, oedd y ffilm 90au dros ben. Oedd hwn... Right, so basically, cardiau, flop, ar y bwrdd. O'n i eisiau gwylio hwn fel freaky nostalgia trip, achos oedd o'n fflachio fi nôl i adeg, lle o'n i ddim yn gwybod bod ni'n cael yn manipulatio gan farchnata. Oedd o'n teimlo'n real ar y pryd. So faint oed oeddech chi pan math hwnna allan? So 97, o'n i'n 14. Yeah? 13, 14, ie. 13, falle, ie. 19. See, ti'n gweld oedd y tea past it? Yes, that's just... Guessed in the boobs. Fedra i ddim disclosure pwy o'n i'n deitio ar y pryd. No. Is the boobs... Emma Bunton. Emma Bunton, o'n i'n mynd i ddeud yna, guaranteed. So... Yeah, chos y Spice Girls ydy'r unig rei sydd actually efo copies o'r ffilm ma wan. Swear to God, guys, mae'n anodd i gael. Mae'n llenwi garage Victoria Beckham. Mae hi'n really pissed off amdano fo. Mae'n toddi nhw lawr i droi nhw fewn i fel y collection newydd bob geia. So, o'n i eisiau gwylio fo, a mi oedd o fel sense memory fflach. Cryf iawn. Hyd yn oed, tymo, deud beth ydy am y diffyg unrhyw fath o creative fflach, na plot, na dialogue, heblaw am Roger Moore, oedd yno fo i gyd. Mi oedd o'n sense memory. Mi nawn ni ddeud, a dwi'n siŵr fyddwch chi'n domain iddo fo hefyd. Wnaeth o agor ar Top of the Pops.
So nes i just dechrau giglo'n syth, achos mae'n agor ar perfformiad ar Top of the Pops, hefo'r logo. Mae o'n agor ar fatha James Bond multicolored James Bond backgroundy thing. Sorry. Mae gennyn nhw gyd fan hyn. Austin Powers. Yeah. Tybod, dissolfio mewn I Top of the Pops. So mi oedd o, mae gennyn nhw rhyw fath o fel Britain. Kind of vibe yn does. Chos ar y pryd, 97 oedd... So gael y ffilm yn cael ei wneud yn fatha July I August 97 oedd Tony Blair newydd ennill yr etholiad oedd Cool Britannia oedd yr fatha'r big thing oedd gyn ti Oasis versus Blur oedd gyn ti Spice Girls oedd gyn ti oedd y whole lot fatha oedd culture Brydain yn cool ac yn newydd ac oedd o'n pryd oedd hwn allan o ran Dolig 97 oedd y premier oedd Austin Powers oedd allan cychwyn mis Medi 97 so dwi'n meddwl oedd y title sequence yn fatha fwy o rush job ac I digwyddiad oedd o fod gwybod hynna achos yr Roger Moore yr connection Roger Moore Roger Moore ond just I cyd-digwyddiad fod ddau ffilm efo'r aesthetic na o sets gwael 100% swinging 60s yr 30-year cycle mae fel The Back to the Future yr stuff mae gyd yr 30-year cycle yr kind of swinging 60s, bring it back. Oedd yr ffilm Spice Girls wedi cael ei greenlightio tra oedd nhw ond wedi wneud un album. 100%. Teimlo fel na hefyd. Gafodd o I rhyddhau just ar ôl iddyn nhw releasio ail album nhw. Sef Spice World. Ond oedd y caneuon ddim yn barod nag e? Nagodd. So ti'n agor... So ti'n agor ar... So mae'n ffeindio fewn ar Top of the Pops. So gyn ti nhw'n performio. Mae gyn ti Richard E. Grant a... Richard E. Grant. Y boi na allan X-Men yn y cefndir. So gyn ti Richard E. Grant a Claire Rushbrook. Alan Cummings a'i crew o. Oh my god, Alan Cummings war dda. Documentary film crew am ryw reswm. Diolch ond 2 flynedd off GoldenEye, guys. Spudgun oedd un o'n nhw. Chi'n nabod Spudgun? Off bottom. Ydw. Oh my god, flashbacks. A wedyn ti'n mynd I fatha lod o fatha... A beth sydd ddim, mae'r ffilm... Fel does am plot i'r ffilm. Does am conflict. Does na ddim fatha... Does dim unity of dramatic purpose. Does, mae o'n gyfres o skits lleddoniol byse teens 14 impressionable o Fachynllath yn meddwl oedd yn funny iawn achos o ti'n meddwl bod ti'n cael gweld y merched go iawn nes i sgwennu lawr oedd o fatha oedd basically fatha dry run ar gyfer Family Guy o fatha setups a cutaways cutaway a hynna oedd yr whole thing and a lot of a just load of cameos un o'r pethau mwyaf pwysig wyt ti'n gweld yn ystod y sequence cyntaf yma ar Top of the Pops ydy complete lack of fel context neu unrhyw beth basically oedd rhaid bod ti'n kind of gwybod beth ydy Top of the Pops ond hefyd y graffeg mawr yn fflachio'n deud based on an idea by the Spice Girls. So o'n I darllen, so mi oedd na o Disney eisiau neud ffilm Spice Girls. What? Ond doedd y Spice Girls ddim yn licio... Bys yna ddim boobs yn The treatment. Doedd nhw'n licio'r stori, oedd ddim beth nhw isio. So... Ddaru nhw wneud yr ffilm nath nhw a Kim Fuller sef brawd I manager nhw Simon Fuller ysgrifennu'r sgript a Kim Fuller wedi sgrifennu pethau fatha Not the 9 o'clock news Spitting Image so ni allai weld hwnna yn I swear to God yn
y 10 munud ola'r ffilm yma, mae'n mynd yn all out, balls to the wall, existentialist comedy. Ti'n meddwl lle mae'r boi American yn pitcho'r ffilm yma sydd actually digwydd. Mae'n mynd yn rhyw fath o fel fourth wall breaking insane. A o'n i fel, yes, hwnna beidio, ond di hwnna mond yn para 10 munud ar ddweud y ffilm. Chys, am hwnna'n rhywbeth fatha, dwi'n rhywbeth efo Clem Bay neud, fatha, be ffwc dyn ni'n neud, fuck it, no ni just, we'll break the fourth wall, no ni just taflu new shit i fewn, a just cael laff efo fo. So da ni on top of the pops. Bryn, wyt ti'n neud y stori rundown? Okay, alright. So, os wyt ti isio, dwi'n hapus iawn i Mae gen i fi list i fyny at o beth sydd wedi digwydd yn y ffilm, i fyny at y pwynt lle nath y blentyn agor i lygad pam oedd o'n mynd i cael gweld boobs Jerry yn y hospital. A wedyn nes i stopio cymryd notes ydyn. Ti'n fel, mae hwn di cyrraedd y peak. Nath o Ari Plus net router o i trio chicken settings. I'r PN hub. Diolch. So mae Alan Cumming supposedly yn neud documentary amdan y Spice Girls. Mae o yn arbennig in peak night crawl of form, yn wyndro rownd, yn siarad yn posh yn Saesneg, ac yn kind of trio gwneud rhyw fath o rhywbeth allan o'r cymeriad yma. Ddim yn llwyddiannus iawn. Bydd documentary maker. Sy'n dilyn nhw rownd, ond sydd byth actually'n siarad hefo nhw. Dydy'r documentary maker yma byth yn interviewio nhw. Dydy o byth actually'n cael unrhyw interaction hefo nhw. Mo just yn dilyn nhw rownd mwyn llenwi amser. But I digress. What a waste, Alan Cumming. Mae o fod yn comic relief, ond mae comic relief yn fod lle mae'r ffilm yn serious. So mae gen ti fatha relief squared, a diolch rili fatha... So mae'r Spice Girls rwan yn rhedeg trwy... So, ti ar bit yma, o'n i'n cael very strong sense memories. Top of the Pops, yes. Tongue piercing, Girls, very yes. 90s. Very much. Lot of like, woof. Elton John. Bottom balls. Lot of bottom balls. Dim lot of bras. And he just felt, yes, mae hwn yn licio hwn. Mae hwn yn great. Anyway, carrying on. Elton John. Mae nhw'n bumpio fewn i Elton John ac yn cael lovely group moment. Elton, why are you doing here, Elton? Great. Lot of amser. Funny times, Elton John. Lot of fans. Mae'n hard days nightio. So Bryn ydi fflachio fyny. Mae hwnna'n 100% peth. Guys, dwi'n goffa cracio. Do it. Cracio yn arall ar agor, just i gael ni drwy hwn. So anyway, mae nhw wedyn yn neidio mlaen i'r Spice Bus. Rwan ta. Mae'r interiors yma very peak 90s. Mae'r bus yn fucking TARDIS. Yeah, it is. Rwan ta, mae gen i, dwi'n mwyn gwestiwn rwy'n gallu gweld yn fy notes i, ond mae o'n deud fan hyn, Spice Bus anecdote. Sioned, mae gen i Spice Bus anecdote. Dwi'n gweithio, dim bo fi'n neud dim bo fi'n neud hyn yn gyhoeddus iawn yn aml, ond dwi'n gweithio i Q. She's lovely, she's a real person, she's got a great personality, she's just a very hard taskmaster. So dwi physically'n gweithio i Giant Chicken. A mi oedd bus said Giant Chicken. Dwi'n mwyn cos i unrhyw yn cofio bus Q? Wrth gwrs, I have photos. Bus Q... Bryn, oedd bus Q yn thing i ti? Mae'n cadw fi neffro nos, just yn meddwl dan efo. So oedd bus Q... yn thing tan roughly kind of 2010-11 a Bob Steddfod mi ditchwyd bus Q a wedyn cwpl o flynyddoedd yn ôl mi oedd yna fel drone footage, drone shot wedi mynd yn viral o fel bus graveyard ac yn y bus graveyard mi oedd y Spice Bus wedi parcio drws nesaf i bus Q Are they? Yn y giant bus graveyard ma. Neu dropio teaser dim yr unig cysylltiad Cymraeg yn y ffilm ma.
Dwi'n gwybod sy'n rhywun wedi sylwi. Mae'n Bryn wastad yn neud ymchwil. Ti'n trio dweud bod hwn ddim yn investigative podcast? You'll find. Anyway. Dim byd i wneud fo Trevor, ond fod ar yr adeg yma, o'n i'n cwestiwn, pwy di Trevor? Trevor ydi Meatloaf, ie? Ie. O, dyna pwy di Trevor, iawn. A fen di, mae Meatloaf yn y ffilm ma. Mae wedi cael Meatloaf ein ei cameo yn y ffilm ma i wneud exactly un joke. Ie. Un joke. Nes i bron a gwennu'r adeg yma. Yeah. So anyway, da ni wedi cwrdd hynna. Meatloaf sydd wedi bus drifio nhw. Maen nhw'n hangio allan fel bunch o teens. Mae'n briliant. Mae fel 15-year-old loft. A beth sy'n gret o'r bus na hefyd ydy, mae'r bus mae'n gyrru o gwmpas Llundain. Mae tu fiewn y bus hollol static. Hollol static. Mae'n ffain. Mae'n anferthol. Mae'n fwy na flat fi. Mae o fel y Lincoln Lawyer. Okay. Maen nhw'n goffo mynd i llefydd rili bwysig a maen nhw just yn goffo Matthew McConaughey o'i ffordd rhwng Llundain. Am ddim rheswm. Dylen nhw wedi pwyso mwy i fewn i'r stupidity na o mae hwn mental yn mynd digwydd tu allan, ond yn fyma mae bob dim yn normal type o beth. Nath nhw'n pwysio digon i mewn i hynna yn y ffilm. It is strange how still it is in here, don't you think, Emma? We spent a lot of money on the suspension on this bus. So wedyn maen nhw'n drive around ac yn cyrraedd One of and Was, a mae Jonathan Ross yn neud dwi'n yn gwybod public appearance iddyn nhw, lle maen nhw'n cyhoeddi bod nhw'n mynd i fod yn chwarae yn yr Albert Hall mewn wythnos. First live gig nhw. First live gig nhw, right? Dyna beth sy'n sy'n nhw fel dyn nhw rioed wedi chwarae'n fyw. So Fantasy World. A mae live gig gyntaf nhw yn yr Albert Hall. So, mae hyn yn indictment of the manufactured pop of the 90s. Nad ydyn nhw rioed wedi chwarae. Da ni'n mynd i fod yn holl honest, nid oes talentau canu mawr ymysg nhw. Talentau personoliaeth sydd yn fan hyn. Albert Hall. Mae'r Hollywood Film Guy yn dod ac yn trio pitcho nhw ar... So, dyma lle mae'n mynd yn meta iawn. Mae yna Hollywood Film Guy... So, mae hyn i gyd yn digwydd mewn vignettes fel petai. Mae Richard E. Grant yna'n bod yn awesome. Da ni'n hyd yn oed wedi sôn. Mae mwy amser i sôn yn pan mae'r awesome ydi Richard E. Grant yn hwn. Dwi wedi gwneud mistake efo notes fi. Do'n am... Pryd dath nhw gyfarfod ferch arall ma oedd yn pregnant? Ar ôl hyn? Mae hi'n neidio mlaen i'r... Hold on. Am fod oedd na flash forwards nes i really mwynhau yn hwnna. Mae hi'n yn y rehearsal hefo Jules Holland. Mae hi'n cyrraedd yn y rehearsal a hi di ffrind gorau nhw. Ever. Dwi dal ddim yn gwybod beth i enw hi. So, Nicola. Ti'n goffo deud dim Nicola. Nicola. So, Hollywood Film Guys, like, can they act? Dwi'n ddim yn gwybod. Wel, mae hwn i gyd yn meta iawn. Mae'n trio bod yn glyfar. Bear with. So, mae Richard E. Grant yn ffonio wedyn yn siarad ar y ffôn hefo ei boss fo. Sef y chief, Roger Moore. Mae Roger Moore yn... Haid i fi ddeud, right? Spoilers... Mae hwn yn un o'r ffilms dwi wedi caru a casau mwyaf. As in, dwi wedi cael teimladau cryf iawn o gasineb tuag at hwn yn y ffaith bod o'n shoddy AF. Right? Mae'n fucking balls rubbish o ffilm. Ond mae yna bit efo Roger Moore yn hamio fo fyny. Full Roger Moore. A dwi'n gwybod bod Richard E. Grant efo ddim yn yr un stafell, ond mae just gweld chats rhwng Richard E. Grant a Roger Moore, y ddain nhw'n campio fo fyny to high heaven. Dwi'n lyfio fo. Mae Roger Moore yn gael stwff Roger Moore i ffilmio i gyd ar yr un diwrnod. Mewn Austin Powers studio, mae'n siŵr. Gafodd mae bob un gwisg mewn gwisgo yn reference i Bond ffilm gwahanol. A mae o'n mwytha fatha yn ei fel anwes yn bob un. Mae'n bwyto fatha rhyw mochyn bach the teacup peg mewn un golygfa.
Mae'n So- eitha fucking creepy, hefyd. Oedd o ddim yn gwybod amdan y Spice Girls cyn cytuno wneud y ffilm, ac apparently mi oedd o'n ddiolchgar i Richard E. Grant am troi fyny ar y diwrnod a bwydo'r llinellau fatha bod yr ffôn. So yeah. Admittedly, mae'n genuinely yn math o beth o Richard E. Grant yn neud fel be. Dwi'n cael bod yn rhywun i'n stafell ar Roger Moore? Excellent. Yes, of course na i troi fyny. Dwi'n bwys os dwi ar y sgrin neu beidio. Yeah. Love it. Yeah. So, maen nhw rwan, mae Richard E. Grant yn cael llinell amazing, a gyd sgennau fel nodyn ydi, there'll be blood on the walls. A ni just fel, what? Mae'r drama, yr high camp sy'n dod gan Richard E. Grant trwy hwn i gyd yn spectacular ac yn cadw fi fynd. All the way up to 11. Dwi'n caru fo. Hwna, just, be oedd yn cadw fi i fod eisiau gwylio hwn, oedd just fo. Oedd yn briliant. So wedyn, maen nhw'n symud ymlaen i musical rehearsal hefo a musical director nhw yn credited Jules Holland. Jules Holland, ie. A dyna lle mae Nicola yn troi fyny. Oedd Jules yn edrych mor bored. Oedd o'n fatha... Fucking try, Jules. Pam ffwc nes i cytuno i wneud hyn, fatha mewn, this is beneath me, fath o beth. Mae just eisiau. A di mae Nicola yn troi fyny, sef... Naokomori? Naokomori, sef Tosh o Torchwood. Hi oedd y gwyddonydd yn Torchwood. A hi ydi ffrind gora y Spice Girls. Ffrind gora nhw. A'r unig un, ddo, oedd ddim yn cael bod yn y band. A da ni'n gwybod pam. Does na ddim fath o syniad o... Does na ddim Pete Best. Because she had a man and had to be with man. Because the patriarchy, yes. Mae hi'n feichiog, a ond mae tad y plentyn wedi gadael hi. Ie, ond mae'n hollol chilled amdan hynna. Mae'n hollol chilled am hynna. Hiya, girls. Oh, no, he left me. He just left me. Mae hi'n wsos yn hwyr y barod yn cychwyn y ffilm. So basically, mae hi wsos overdue i'r babi ma, a wedyn flash forward cwbl o'r efo yn y ffilm ma, maen nhw'n mynd â hi Ministry of Sound. Yeah. Great plan. A paid. Vibrations yn mynd i gael allan di. O be oedd hefyd oedd dweud, we've abandoned her, they will take her out. Maen nhw'n mynd â hi i'r Ministry of Sound, maen nhw'n abandono hi yn y Ministry of Sound. Maen nhw'n gadael hi ar y ledges i beidio mynd i ddawnsio, just i fod ar y ledge, just yn watcher nhw yn fel... You look after our handbags and our coats. Yn cael amser amazing. Mae'n a lot o queer representation, swn i'n dweud representation, ond fel, ydy o'n cymryd mantis o fel, sbio amazing ydy queer culture Llundain yn y 90s. Rhyw radda ti teimlo. Ie, mae'n a lot, ti teimlo, ydych chi'n cymryd mantis o hwnna, exploitative yn hytrach na celebratory. Kind of. A hefyd gyn ti bach o queer coding i rhyw radda efo yr editor y papur newydd. Oh, God. So da chi'n cofio pwynt hwnna? Dame Edna Everidge. Dame Edna. So Barry Humphries. Ydy'r actor sydd yn actio, Kevin McFuckerson. So Barry Humphries. Editor y Sun. Yr kind of very slimy AF. Dio ddim yn be ffwc ti'n efo? Calvin Mackenzie? Dim fodio. O gwbl. Definitely. Dim fodio, ond fodio. Ond mae hwn yn definitely fel... Dwi'n licio... Mae loads yn digwydd yn y ffilm yma. Mae o'n really time capsule, a dwi'n licio hwnna. Ond llai'n dweud bod fi'n licio fo fel darn o... hyn. Anyway, so nôl ni. So Pregnant Sixth Spice Girl ma, Trevor's left me. Ydy un o notes fi. That's it. A wedyn mae pobl... Trevor, dyn nhw hwnnw hefyd. Y bus driver sydd wedi cael i'n pregnant. Holy shit! Huge if true. Huge if true, yeah. We've blown this wide open. Merched. Spice Girls i gyd were getting broody. Flash forward i skit doniol ond nhw i gyd yn bod yn mams. Dwi'n eitha licio'r skit mams. Ond eto mae o fatha gyd ar fatha council estate, fatha, you can't tell these kids anything. A na fatha, a ma Mel B yn fatha, efo rhyw llwy bren am ryw reswm. Dwi'n gwybod bod mae yn eitha ffynnu,
Ond mae hefyd, mae'r awduron, mae'r stories, mae pob beth yn really fel Llundain-centric, really... Mae o'n flash o amser lle oedd hi'n top-down culture lot. Dwi'n genuinely gobeithio rwan mae democratisation of popular culture wedi digwydd ymysg. Yeah, ymysg... Wel, you TikTok generation, maen nhw I gyd yn bloody neud I stuff I hun. A pethau... Ond oedd yma'r un adag a Cool Cymru? Oedd I ryw raddau. Wel, Cool Cymru oedd just basically oedd pawb yn licio Cerys Matthews am ryw reswm. A Super Fairies. That's about it. Ond, so ma'na hwnna, ma'na eitha fel elitist flash o'n nhw fel Council Estate Mams. Oedd yn eitha ffynnu, ond hefyd, ti'n meddwl amdano fo, ti fel very sneering. Ond i'n ffeindio lot o y dialog oedd nhw'n rhoi I Victoria Beckham yn full on cas. Fel really fel nasty. Ond mae rhaid o ddim yn meindio. Na, exactly. Dwi'n siŵr fysa hi di deud. Ie, mae hi'n actio, oedd Posh Dice wastad yn gymeriad. Oedd yn agwedd ohoni hi. Oedd nhw I gyd I ryw raddau yn y gymeriadau. So... Ond oedd Sporty Spice yn y shelter suit ac yn dew ar yr exercise bike yn y flash forward yn ffynnu, am fod oedd hi fatha Waynetta slob. Oh, yeah. Slob, yeah. Waynetta. So, ma'na kind of... Ma'na chance iddyn nhw ganu can arall efo Jules Holland, tra bod Nicola yn cael chillax ar ei sofas nhw. So, mae'r papur newydd, y daily event, yn dod rhywun, let's split up the Spice Girls, medde Kevin McMaxwell. A maen nhw'n cael... glaw yn y swyddfa. Ie. What was that about? Mae mood fo yn achosi I ddechrau storm. Mae hwnna'n union beth dyn nhw wedi pwysio digon bell I mewn i'r obscure, weird byd ma oedden nhw'n trio wneud. Fatha mae o'n rhy normal, a wedyn gen ti glaw yna. A wedyn gen ti... Wedyn mae gen ti'r diwedd. A gen ti Richard E. Grant, dim Richard E. Grant, Richard O'Brien, fatha rhyw so, yeah. creepy... Paparazzo. Mae o'n brilliant. Mae Richard O'Brien yn great yn hwn. Ninja paparazzo ddo, so mae o fatha... Mae o'n anhygoel. A mae'n ffynnu, a mae bits yna yn ffynnu, ond mewn ffordd kind of Saturday morning TV ffynnu, ydy'r comedy hwn I gyd. A dydy'r skit ddim yn landio. Mae'r tôn yn mynd dros y siop I gyd. A does dim coherence. Na, am hynny di'r problem. Dydy o ddim yn endio fyny yn Spice Girls versus... Dydy ddim yn endio fyny yn Spice Girls versus the newspapers. Na. Dydy ddim yn endio fyny yn Spice Girls need to save their friend. Na. Dydy ddim yn endio fyny fel Spice Girls need to save their... Does na ddim fel un llunyn stori drwy ddefo I gyd. Dwi'n credu bod nhw'n credu bod. Chos, yr fatha'r... Yr syniad mwyaf dwi'n meddwl sydd wedi gallu gwneud efo'r ffilm yma fysa wedi bod nhw yn brysur yn paratoi ar gyfer y gig ma. Mae ffrind Nicola nhw ydy ffrind gorau nhw'n ysgol neu rhywbeth. Mae'n rhyw fath o... Da ni dallt pam bod hi'n bwysig iddyn nhw. Mae nhw wedi anghofio amdano hi I ryw raddau achos mae nhw'n ffocws gig ymaint. Ond mae nhw wedyn yn fatha... Mae nhw'n cael teiri amdano fo. Mae nhw'n kind of mynd I gweld hi dallt fatha... da ni'n neud... Mae hi'n... bod nhw wedi enwybyddu hi, mae hi dal yn hapus bod nhw allan yna, a wedyn mae nhw'n mynd yn ôl, so mae gen ti fatha through line. Does na ddim fel, Spice Girls yn mynd nôl i'w cartrefi nhw, a fel cymuned yn nhw'n ddim byd. As in, beth sydd ti ddim yn cael hwnna? Dydy o ddim, cos mae hwn yn pri Girls Aloud, mae hwn yn pri cyn wyt ti'n gwybod lle mae bobl ma di dod o. Mae hwn yn pri... kind of rhigor bandage off o dyma sut mae pop groups yn cael eu creu rhain oedd a dyna so mae hwn yn cael cymharu Hard Day's Night lot ydw nhw fatha trinu fatha rhyw homage I Hard Day's Night ond peth ydy oedd gyn y Beatles hanes efo'i gilydd
oedd nhw wedi bod i Germany, oedd nhw wedi bod yn chwarae, oedd nhw wedi bod dros, ac oedd nhw wedi tyfu fyny efo'i gilydd i greu y band ma, lle doedd gen y Spice Girls ddim yr hanes yna. Oedd nhw pryd i nabod gilydd ers 2 flynedd, a wedi cael ei just i taflwyd ar y byd ma. Oedd nhw wedi cael ei packageo yn daclus ac yn dal a roed i gyd i fyny na fatha Cool Britannia ma. So, do na ddim... So rhaid i ti adeiladu'r hanes na i gallu creu lein trwy'r ffilm. Dwi heb cael chance i wylio y documentary Channel 4, a dwi actually edrych ymlaen, achos oedd edrych ar y footage castio nhw o 94 yn eitha creepy, actually. Oedd o'n creepy, oedd o'n edrych tyma bach fel cychwyn, fel rhyw fath o fel bloody true crime podcast show. Yeah. A dwi'n really intrigued i wylio fo, i weld, achos ti'n modd, doth y comeback tour yn 2019, a dwi'n siŵr bod nhw wedi gwneud loads o pres off o fo, ond doedd nhw, doedd ddim fel ABBA yn reformio nac di. Na. Ti'n feddwl? Wel, eto, oedd ABBA dod at ei gilydd o'r hanes yna, lle o hein oedd with a lie, dwi'n meddwl, really, yr first atha'r big mainstream manufactured band. Why, don't know, mae'r Monkeys. Mae gen ti'r Monkeys. Ac yn y nwy ffilm. A'i TV show, a'i... So anyway, dwi'n mynd i fynd â ni trwy'r stori. Ywch chi'n pigos bits fe fyny wrth i ni fynd mlaen. Yr stori, such as it is. So mae Kevin McMaxwell di dweud bod o eisiau splitio fyny'r Spice Girls. Get it crushing commentary. Nes i actually enjoyo'r dan Deja Vu yn hwnna. Oedd hwnna'n eitha funny. Mae'na Deja Vu joke, guys. Oedd nhw wedi gwneud o cyn y Matrix. Mae'na Deja Vu joke. Ti'n meddwl be, oedd y ma bach i di deitha fi heddiw. Weithiau dwi'n gweld pethau, dwi'n gwybod fi wedi gweld nhw'n blaen fel, oh my god, ti wedi cael Deja Vu. Gwyd o fel, wow, mae hwnna'n thing, di bobl eraill yn cael, ac o'n i'n fel, cool. So anyway. O'n i'n meddwl bod fi'n special. Damn it, dwi'n gallu gweld y dyfodol. Will! Just peth bwynt allan, mynd yn ôl i gynna de, pam o'n i under the knife yn y doctor's surgery, ac yn mynd trwy'r poen o'n i mynd trwy de, os a no way da ni yn y Matrix fatha mae Elon Musk yn meld da ni, mae hwn yn ridiculous. So, dwi allan o'r meddylfryd da ni yn y Matrix. O, paid, hei, gwranda, gynnu ni, fyddai ni siarad am trailer Matrix 4 yn really quick yn yr after party. Dwi'n hollol ymwybodol bod ni wedi gwneud 2 hour plus ar hyn o bryd. Sorry, guys. So, anyway, so rwan, maen nhw ar y bus, mae Kevin McMaxwell yn dweud, let's split up the Spice Girls. Maen nhw'n chwarae chess. Dydy Jerry ddim yn deall, Mel B ddim yn deall rheolau chess. Well, let's change the rules of chess, then. Funny, mae Richard E. Grant yn gwisgo Spectacles Amazing 90s. Dwi'n cael sense memory arall o wisgo like exactly Spectacles fel na, ovals, tinted glass, metallic, love it, hwy'n arnyn nhw. Mae nhw'n deud, mae'r Hollywood Idea guys, sef y trydydd plot string yn y ffilm yma, yn trio pitcho nhw ar... Dylech chi'n neud ffilm efo'r Spice Girls, a maen nhw wastad y gyd yn wael iawn. Yr executive, di actor enw George Wendt. A fo oedd Norm yn Cheers. Dyna lle o'n i di gweld o blaen. Diolch ffeithiau Bryn. Mae'n licio ffeithiau Bryn. Dwi'n meddwl wedi gweld bob hynod o Cheers. Ar Netflix. Ar be ma'n o? Ma'n rhywbeth. Ar Channel 4. Pam oedd nhw allan. Ti mor he. Oedd Iestyn yn y cefndir yn Cheers o'n y bar. Sgusodwch fi. So, mae nhw'n neud skit hefo Hugh Laurie fel Poirot yn deud bydde Emma Bunton yn gallu cael get away efo murder achos bod hi mor cute. Mae nhw'n mynd ar trip ar y bus. Mae'r script yn really, really gas. Mae Victoria Beckham yn super judgy. Mae Dominic West yn troi fyny. Dwi ddim yn cofio am be, ond wedyn mae yna... Photographer, dwi'n meddwl. Na ni. Dyna fo, o'na fatha photo Photography session. dress-up session, lle maen nhw gyd yn gwisgo fyny fo'i gilydd. Oedd hwnna'n eitha Boy funny. o'r The Wire, ie? Yeah, boy. So maen nhw'n cael fari
Austin Powers i Dress Obsession. Mae Richard O'Brien wedyn Amazing Creepy Paparazzo. Let's get the black girl wearing the sort of cave woman sort of clothing, 100%. Tribal thing. Gymaint o stwff. Mae yna gymaint o stwff fel fucking bod... Wel, Danny, we're coming to it. Problematic stuff ar 90au. Mae Jennifer Saunders mewn party hefo nhw. Mae nhw'n cael go ar Bob Geldof am gael gwallt sgryffu. Mae Jerry'n siarad am athronyddiaeth eitha tofn cyn mynd i Milan. So, mae Bryn wedi gofyn am rhwydd hynt i fynd â ni trwy ardal rhan o ffilm Spice World sydd yn Milan. Just cyn i mynd i Milan, pan oedden nhw yn y party, oedden nhw'n disgrifio thing, tywod nath o'n dweud, well, is the Pope a Catholic? Yeah. A wedyn, oedden dweud fatha, why can't we just have men when we need them, and then they just go away? They want men hookers. Maen nhw eisiau gigolous, basically. I want to be able to order them like a takeaway. Yeah. And no cheese. Y Pope thing nath nhw pigo fyny ar. Wel, fysa'r papur newydd i chi pigo fyny ar y darn arall, really. Peth favourite darn ti, est? Just y darn. Ffefryn darn fi? Ffefryn darn fi, yn likely, de. Oedd pan oedd Michael Barrymore dod i fewn. Oh, God. Oh shit, da ni'n mynd rhaid i cyrraedd hwnna. Ti'n gwybod, so just fatha nodyn bach o fanna, ti'n gwybod pwy arall oedd yn cael consider ar gyfer y rôl Michael Barrymore? Oh God. John Cleese. Oh. Well, I can see John Cleese, actually. Bys o fo ddim di bod mor ffynnu a creepy a Michael Barrymore. Mae na creepiness yn Michael Barrymore. Ti'n ma? Anyway. Oes. Milan. Nes i actually chwerthin yn y darn yna. So, Bryn, cer ni Milan. Okay. So, cwestiwn iddo chdi. So, ni gwachad y tamad yma, ac oedd maen nhw'n dechrau canu, a maen nhw'n canu Wanna Be in My Gang, can Gary Glitter. So, y fersiwn gafod i'r rhai yn y cinema, a y golygfa mynd fel ma. Maen nhw'n canu'n ymarfer yn barod ar gyfer y sioe. Apparently live performance, sydd ddim yn live performance gyntaf nhw. Da ni'n gwybod. TV performance, nhw ar rhaglen. Mae yna dawnswyr yn dod tu ôl iddyn nhw, sydd fatha dynion ffit mewn... The men hookers. Tighty whities, efo fatha sailing caps, a maen nhw'n just yn dawnsio, a maen nhw'n mynd fatha, what the fuck, fath o beth. Mae Richard E. Grant yn cael argument efo y producer y sioe. So, o'n i gwachad y producer ma, a oedd o fatha offensively Eidaleg. Caricature. So, nes i meddwl fatha, ydy y boi yna'n Eidaleg? So, cwestiwn iddo chi, faint o bobl Eidaleg oedd yn y golygfa na? Ti'n mynd i siocio fi, Nath nhw'n actually mynd i'r Eidaleg. Nath nhw ddim. Oh, 0. Okay. Mae'r producer na... Oedd o'n EastEnders neu rhywbeth yn doedd? Okay, go. Dwi'n lyfio Bryn. Mae'n boi rhan nhw Kevin Allen ydi o. Mae o'n Gymro o Abertawe. Na. Listen, whoa, hold on. Wow. Right, so Kevin Allen... dim Kevin Allen y ffilm director oedd wedi directio... No way, Kevin. Na. Granda, Granda, sgennau mouse, a sgennau ddim ffôn i double checkio hwn. No way, Kevin Allen ydi o. Yeah. As in Dad Lily Allen, ac Alfie Allen. Rhod llun fyny fi, achos dwi angen fact checkio hwn. Right, dwi angen, yes, mae rhaid ti selectio share screen. Achos dwi ddim yn gwybod os allai... Right, here we go. Spice World, 1997. Fuck! Mae Bryn newydd dangos y llun i fi. Ti'n jocian? Kevin Allen.
No, my little mind has been blown, guys. Writing Twin Town Kevin Allen. Cyfarwydd o the upcoming Twin Town 2 town. The Under the Milk Wood. Well, mae brain fi. A dad Lily Allen. A dad Lily Allen, yeah. Fudgeroo. Kevin Allen. Wow. A'r dawnswyr, Eidaleg ta be? Be ti'n meddwl? Gorau bod fel... Coal miners. Brydeinwyr. Sexy chwarelwyr. Band o grŵp o'r enw The Dream Boys. Well, sydd yn grŵp dawnswyr o Brydain. That tracks. So, mae nhw wedyn, mae Richard E. Grant a Kevin Allen yn cael teiri fe gilydd. Yep. Mae Jerry mynd oedd o dweud, haven't you heard of compromisation? No. A ti fatha, mae nhw'n trio fatha, nid ti allan bod hi'n glyfar ond hefyd yn dope. A ti sort of fatha... Dwi'n gweld, mae hi'n athronyddol, ond ddim quite yn eiriol. Ia. A wedyn, mae nhw wedyn smash cut wedyn i'r noson. A hwnnw'r fersiwn yr theatrical release. Right. Mae hyn yn bwysig. Yeah. Mae nhw wedyn yn dechrau canu, mae nhw'n canu fyw, a mae'r dawnswyr yn dod allan, a wan mae nhw mewn suits piws efo assless chaps. Faint oed oedd y plant oedd yn mynd i weld y ffilm ma? Ia. Bums. So, mae nhw wedyn yn darfod yr sioe a mae nhw'n hedfan yn ôl, a mae'r ADR yn deud fatha, what was the point of that? Well, so be oedd y fod i ddegwydd, oedd Gary Glitter ei hun y fod yn neud cameo am 4 munud ac yn canu You Wanna Be in My Gang efo'r Spice Girls. So gafodd hwn i ffilmio July Awst 1997. Yn October-November 1997 gafodd Gary Glitter i erlyn am bod yn berchenog ar lluniau amheus o blant. Gofyn nhw rithro wedyn i dorri allan i ymddangosiad o'r ffilm, ond nath nhw dal gadael i fewn a tamad yn eidal a nhw'n canu'r can You Wanna Be in My Gang. Well, so commercialism gafodd Gary Glitter music credits ar y ffilm ma, oedd yn y credits You Wanna Be in My Gang, song by Gary Glitter. Sorry Spice Girls, that did not age well. No. Mae fel yr album Amazing Kate Bush, mae dwi'n berchen arno, sydd hefo 5 munud solo gan Rolf Harris yn efo. Not even a joke, guys, checiwch allan. Ond ia. So, o'n i yn licio heblaw amdano'r creepy AF Gary Glitter moments. Mae yna vibes eitha da fel mae Mel C yn gwrthod y male dancers. Ac o'n i just fel, dwi'n licio tyma bach o queer vibes gan Mel C. Dwi'n licio'r rejection of traditional feminine values yn efo. Mae Richard E. Grant yn gael fight efo'r... O tamad weird lle oedd Emma Bunton a Baby Spice yn mynd fatha, well, gyda i yr teddy bear yma, gyda'i teddy bear yma, teddy bear yma, mae gyda'i'r plushie, mae gyda'i hyn, so sgyn i'n lle iddo ti yn yngwelu fi, a ti fatha, maen nhw chwarae hi fatha... Di torri dy galon, doedd. Ond maen nhw fatha chwarae hi fel plentyn ifanc ag fel fatha sex symbol ar yr un pryd, a ti fatha... A ti fel pam nath nhw gael Gary Glitter? Okay, I get it now. So, wedyn, maen nhw'n mynd nôl ar y Spice Bus, maen nhw'n rili angen PP yn y goedwig, a wedyn maen nhw'n mynd allan ac yn cwrdd aliens. Creepy, graspy aliens. Ti di skipo heibio joke Meatloaf. Sorry. Na, hwnna di'r darn. Ia, na chi just cyn i'r aliens gyrraedd. Maen nhw'n sort of, how can all 5 toilets be backed up? So cofio wan, maen nhw ar double-decker bus, maen na shit ton o le iddyn nhw gallu fatha
byw, a mae gen nhw bathrooms gegin a 5 toilet Ar y bus. ar y bus ma. A mae Meatloaf yn mynd fatha... Mae Richard E. Grant yn dweud, pam ydych chi'n ffixio'r toilet? Ond dweud... Mi'n caru'r merched ma. Dwi'n caru'r merched ma. Ond na i ddim neud hynna. So ni'n neud unrhyw beth iddyn nhw. Ond dim hynna. A fatha... So mae yrfa fo wedi cael i distilio lawr i'r joke yna. Cael boobs yn Fight Club. A ti sort of fatha... Oh, okay. Oh, Meatloaf. Good. He's good actor fyd. Anyway, ymlaen â ni. Maen nhw'n cwrdd â aliens. Mae aliens yn dod o'r aliens yn caru'r Spice Girls. Mae aliens yn creepy ac yn graspy. A mae Jerry yn full on fatha snogio un o'n nhw. Ie. Mae'r... Pam... Be nath o dweud? Shake hands neu rhywbeth? Neu pam nath o grabio i boob hi? Achos bydden nhw'n aliens a dyn nhw ddim yn gwybod... Oedd o funny. Ie. Ond wan maen nhw'n mynd nôl ar y bus ar ôl yr aliens wedyn maen nhw'n mynd i dance camp. Efo Michael Barrymore fel rhyw fath o demented Sergeant Major yn dance camp. Ond mae o just mor gwyn a 90s Saesneg yn dydi o, cos fel yr unig dawnsio maen nhw'n does dim... Maen nhw'n trio bod yn stryd a maen nhw'n trio bod yn... Ond does dim elfen o hwnna yn y bo o gwbl. Dwi'n am fatha Rocky montage o nhw'n dysgu dawnsio falle. Mae o'n fatha flailio, pransio gwmpas. Mae nhw'n mynd fatha, what the fuck? A wedyn mae nhw'n cael fatha rhyw obstacle course ma. A mae Posh just fatha mynd... Not doing that. Mae'n cerdded o rownd yr obstacle course. Mewn sodlau hyfryd. Wedyn maen nhw'n cheisio Michael Barrymore. Presumably mewn I pwch nofio. Bryn! Too soon? You went there. Yes, continue. A wedyn maen nhw'n cael fatha rhyw Scooby-Doo adventure yn y tŷ Yn y Spooky Mansion. Yeah. Ie, a wedyn maen nhw'n endio fyny mewn... a wedyn, wrth gwrs, mae Richard O'Brien yn spooky paparazzo yn dilyn nhw rownd na'n fos yn Spooky Mansion. Darn Trainspotting oedd hwnna, de, lle nath o ddod allan o'r toilet. Love it. Wedyn maen nhw jyst yn endio fyny mewn festival tent yn chilio mewn dressing gowns. Wedyn mae yna skit ynglyn â bod nhw yn mynd I fod The Spice Force 5, rhywbeth yn eithaf bod nhw mewn... Dwi ddim yn cofio pam bod nhw'n hwnna. Hwnna o... Pitch arall. Am ffilm lle maen nhw just yn bod yn spies a hwnna'n kind of funny. Mae Jerry'n troi fyny Bob Hoskins. Dyna ni dweud, Bob Hoskins. Excellent. Shout nôl I Super Mario Brothers. A wedyn maen nhw'n mynd ar competition winners. Maen nhw'n competition winners a maen nhw just yn kidnapio 2 ferch ma sydd ddim yn cael unrhyw beth arall I wneud yn y ffilm. A maen nhw'n kidnapio nhw ac yn rhoi nhw ar speedboats. Quick, there's an aquatic adventure happening. Mae Alan Cumming yn goffod gweiddi. Absolutely dim jeopardy, pawb yn fine. Mae Victoria Beckham yn really ddoniol, licen I pwyntio allan. Mae hi bach a comedy genius yn yr whole thing ma. Mae hi'n chwarae fo I gyd, mae'n actio, a dwi'n licio fo. Na'n dweud bod fi actually yn licio hi yn fo. Mae'n okay, mae pawb yn fine, there was no jeopardy, oedd o just yn filler. Mae'r competition winners ma, y plant ma ddim yn dod fyny unrhyw bryd arall yn yr stori. It's just done. Wedyn maen nhw'n mynd i'r Albert Hall. A maen nhw gyd yn cwmpo mas, cos mae Kevin McMastersons wedi llwyddo I splitio fyny'r Spice Girls, a wedyn mae Barry Humphries yn neud rhyw fath o skit ofnadwy lle mae o actively trio gwenu a mae'n really creepy. It's great, it's fine. A wedyn mae nhw gyd yn cofio nôl I pam oedden nhw'n mynd I Caffi Brian. Pam oedden nhw gyd fakely yn ffrindiau fakely pam oedden nhw'n fakely ifanc. A Brian ydy Bill Patterson. Eto actor da Brydeinig. A maen nhw just fel, yeah, of course we should bod efo'r Spice Girls, my god. Pam lai? A maen nhw'n chwarae Wannabe. Yeah. A mae Nicola just yna. Mae Nicola just yn hangio round efo nhw tam maen nhw'n enwag. A wedyn maen nhw'n so maen nhw'n cofio, so wedyn maen nhw'n mynd hangio round tu allan y caffi.
Brian, a wedyn maen nhw gyd yn sort of allan yn hongian rownd Soho yn ganol nos, a wedyn, dwi'n gwybod bod maen nhw gyd wedi mynd i Caffi Brian ar yr un pryd, dim rheswm, dim text, dim byd fel yna. Hei, bi am ni fynd i clybio? Ie, nath o dweud, mae'n Nicola, mae babi hi'n diw unrhyw funud wan. Mae hi wsos yn hwyr yn barod, mae'r ffilm yn digwydd dros 3 diwrnod. So mae hi wsos a hannar past i due date hi. Yep. Mae'n penderfynu maen nhw'n mynd â hi allan, chos maen nhw wedi anghofio amdani hi. Yep. Maen nhw'n mynd i'r Ministry of Sound. Maen nhw'n mynd i'r Ministry of Sound i exploitio yr gay culture lliwgar hynod yna. Very acid. Oedd hwn hefyd yn sense memory, acid 90s, very much yn fy marn i. Dwi'n mynd gofaint yn chi oedd yn gwrando ar yr Ministry of Sound albums. Ie. Continuously yn y Nova yn dreifio rownd. Y Nova mynd i McDonald's i gael drive-thru yn Gaernarfon. Mae'n ffynnu, so wedyn maen nhw'n mynd i'r ysbyty a mae'r babi yn dod, a wedyn maen nhw'n fel, we're going to take some time. So wedyn maen nhw'n cwrdd â bachgen sydd mewn coma. Mae'n ffynnu. Mae'r teulu mynd o dda, wait, are you the Spice Girls? A maen nhw'n dweud, oh yeah, well some of them. My son's in a coma. A mae'n just mewn rhyw ward yn ei dillad. Mae'n just basically ar y gwely a fatha job mewn gawd os am machines yn attached iddo fo. Mae'r kid mewn coma a mae'n just fatha... Na, nath o'n deud coma. Come on. Paid y tarnisio'r ffilm ma fel na wan. Nath o'n just say he's passed out. Da iawn, Iestyn. So mae'r Spice Girls yn mynd draw. No mention of a coma. O'n i'n teiri bod wedi deud coma. So Mandela. All right. Let me get the film back up. All right. So wedyn, ma nhw'n mynd ato fo ac yn deud bod nhw'n mynd i ddangos boobs nhw, ond mae'r hogan yn ffain. Mae Victoria yn gwyddi, I'm Victoria! A ni'n meddwl bod hwnna'n really funny. O wedyn, be ni'n lyfio, oedd nhw'n cytio nôl ac ymlaen o'r sbyty i'r Albert Hall, ac oedd mae Richard E. Grant yn mynd o dda, a mae Alan Cummings yn troi rownd i'r camera, ac tu ôl iddo fo, mae'r Albert Hall yn wag. Hollol wag. Hollol wag. A mae Alan Cummings yn dweud i'r camera, minutes until curtain up. Wel, gallai hwnna just fod bod o'n terrible documentary. Ie. Dyna be oedd, ond just fatha, ie. Ond wedyn oedd nhw fanna fatha, dweud, fatha, maen nhw efo hi, Nicola, mae'r nyrs, dwi'n meddwl, oedd yn casualty? Oedd hi very much yn rwy'n sydd wedi actio'r nyrs o blaen, definitely. A wedyn mae'r nyrs arall yn dod i mewn, a mae'n dweud, I'm going off shift, going anywhere nice. A mae'r Spice Girls yn fanna. Literally o'i blaen hi. O'i blaen hi, mae'n dweud, I'm going to see the Spice Girls. I hope, I hope you'll all be there, fath o beth. A mae'n dweud fatha... So ti'n... Ie, nath hwnna really freaky fi allan, cos ti fel, ti'n gallu esgusodi structural stuff weithiau, ond mewn scene lle dydy internal logic y scene na ddim yn gweithio mewn unrhyw ffordd. Na. Os mae hi'n fatha nuts am Spice Girls, mae'r Spice Girls llythrenol yna. O'i blaen hi. Di hi'n mynd i fatha rhyw snotty, fatha... I hope you'll be there. Better turn up. Yeah. So, mae hyn i gyd yn digwydd, a maen nhw fel, maen nhw Nicola mynd i gael babi, a wedyn, unwaith mae Nicola yn cael babi, maen nhw'n goffod rasio i'r Albert Hall. Cue, drive-in montage efo Victoria yn drifio'r Spice Bus. Wehey! So, yn ystod y bit yma, wedyn, mae'n eitha funny, mae'n hold on to your knickers, girls. Mae'r geography Llundain Paid Bryn. Fucked yn hwn, oce. So mae gen ti'r scriptwriter yn narratio'r journey ma. So ti'n gweld... So mae fod yn wael. So dyma di'r bit lle mae'n mynd yn meta, lle mae'r scriptwriter yn pitcho y ffilm da ni currently'n gwylio. A hein oedd y bit lle ni'n mynd, dwi'n licio hwn, mae hwn yn weird. So nhw'n dweud otha, we're seeing shots of London, we see Trafalgar Square. A dyma nhw'n mynd pasio Buckingham Palace. So, mae Trafalgar Square a Buckingham Palace
nesau gilydd, okay? So ti'n mynd o Trafalgar Square i Buckingham Palace, gret. A apparently ti fod i gweld the Queen a Prince William. So o'na fod Joke a Princess Diana hefyd yn y ffilm, gafodd hwnna i dorri allan. A hefyd un am Gianni Versace hefyd, a gafodd hwnna i dorri allan. Oh my god. Mae'r ffilm yma just... So mae'r Albert Hall yn gorllewin Llundain. Yep. Okay. So ti'n gallu gwneud lein o Trafalgar Square i'r Albert Hall, ni di pasio Buckingham Palace. Be ni di ddim pasio ar y ffordd yna ydi Tower Bridge. Right. Mae Tower Bridge i'r dwyrain. Yeah. So ti'n gorau mynd Buckingham Palace yn ôl pasio Trafalgar Square i Tower Bridge i wneud y jump ma. Oh, cos maen nhw'n neud a big hilarious job. Ond, granda, mi allan ni justifio hwn wrth na Americanwr sydd yn narratio yr meta-ffilm yma. Ac maen nhw ar ben y bus am ryw reswm. Oherwydd y movie pitch meeting. Yeah, movie pitch meeting. Wedyn maen nhw ar ben y bus mynd, whoa! But why? Mae'n cutting over. Why the hell are they on the top of the bus? Because those are the rules. A wedyn, okay, fine. A wedyn, maen nhw'n ffeindio'r bom. A mae George Wendt yn mynd, the bomb? No, that's too much. Okay, fine. Maen nhw'n canu cyniad. A mae'r bom di mynd. Ond ar hyn o bryd, so ti'n iawn, mae'r movie pitch meeting mae'n digwydd, mae'n really cool, ond dydy'r Spice Girls ddim yn cyrraedd ar Albert Hall mewn pryd, a mae Richard E. Grant yn dweud, well, I'm just going to go out there with a rope and hang myself. A mae hwn yn movie i plant ifanc. Swear to God, mae'na suicide jokes yn Just give up and kill yourself. Mae'na suicide jokes yn efo. Ond mae Richard E. Grant just yn delifro fo yn anhygoel. Anhygoel. Just anhygoel. A wedyn, mae nhw yn cyrraedd wedyn, a mae'r cael yr gig, a mae pob yn dawnsio. Mae nhw'n cael gig, it's great. A mae Roger Moore yn bwydo mochyn. Ac yn dawnsio i'r music. It's just amazing. Mae nhw'n Albert Hall. A wedyn, mae'n greit. Dwi'n cymryd bod Nicola di cael y babi, a mae popeth yn greit efo babi. Mae nhw just yn ditcho Nicola yn eitha hapus. A wedyn, reit ar y diwedd, dyna ydi hanes nhw fel pobl. Does dim datblygiad personol, does dim byd wedi newid. Nope. Just heblaw amdan bod Richard E. Grant wedi cysgu hefo Deborah. Co-worker fo. That's about it, really. Dydy Alan Cumming, does dim byd wedi dod o hwnna, does dim byd wedi dod o unrhyw le. So na lwgfa rhwng Richard E. Grant a Deborah mewn pub, ac mae o'n fanna jyst yn mynd y chwil gaib, mae hi'n cyrraedd ac yn orto G&T. Mae'r G&T, maen nhw'n cael a maen nhw'n sôn am fatha, like you're a washed up pop star, fath o beth, a yr boi, maen nhw'n ordro'r drink gyn. Elvis Costello. A mae'n handio y G&T gweithio dwi'n rioed i gweld. Mae'n edrych fel shot glass. Shot glass sydd efo just fatha liquid yn efo. Clear. That's it. Does am rhew, does am byd. Mae'n horrendous drink. A ti fatha Elvis Costello fatha. Nath Elvis Costello cytuno i fod yn y bit yna. Oedd o'n edrych o bod o'n eitha chilled a hapus amdano. I mean, admittedly, so ti'n cael mynd, dwi'n cael actio Richard E. Grant. Yeah, cool. Ond eto hefyd, mae o wedi bod mewn 30 Rock, a mae'r bit mewn 30 Rock yn hilarious. Tro hwnna'n y notes yn lle Spicefield. So wedyn, ond ar y diwedd wedyn, mae gen nhw beth dwi'n licio galw'r Jackie Chan ending. Lle mae pob peth yn mynd yn eitha behind the scenes-y weird. Mae Richard E. Grant ar y ffôn yn mynd fatha, I don't want this to kill my career. Mae na, wedyn mae Spice Girls i gyd yn cedder round yn disgysio stuff maen nhw'n mynd i offon ffilmio yn y dyfodol sydd yn y ffilm da ni newydd
wylio, a mae Alan Cumming yn cael dod rownd yn ei acad, but they want me to, I suppose they can do it in RP, but they want me to do it in English. I mean, oh god. They want to wear me wear a chest wig, and they fuck off, Alan. Neu ti'n gwisgo chest wig bob diwrnod o ffocian. Da'n gwybod bod ti. A be ni licio hefyd, os ti'n gweld nhw'n canu'n yr Albert Hall, mae Alan Cummings yn dawnsio mewn crop top. Mae'r cymeriad di mynd. Mae'n just fatha Alan Cummings. Of course bod o eisiau bod yn efo. Mae o, fydd wastad Boris Grishenko i fi, guys. Dwi'n credu dylen ni wneud GoldenEye, a fel 90s throwbacks films ni, right? Dylen ni wneud ffilm di ddim, Bond Edition, a wneud GoldenEye. I swear to God, dylen ni just gael 90s season ar hwn fyny at Dolig. Just clicky the pen. Gadwch chi'n wybod ydych chi eisiau ni wneud. Seriously, ysgwn ni un neges gan rwy'n sy'n dweud, go on, gynwch 90s season. Just un, dyna i gyd sy'n cymryd. Da ni di wneud Spice World oherwydd un person. Yes, Diolch Sian. Ond cofiwch wedyn nath y bus chwth i fyny'n diwedd. Mae Emma mynd yn what about the bomb? A mae'r bws yn chwth. Yndyn, so mae Spice Girls i gyd yn neud fel, hey, look at you all, there's someone watching us. Hey, what you doing out there? Oh, look at that. Oh, they're snogging in their back. Hey, I just remembered. What about the bomb on the bus? And efo. Lovely. Diwedd Spice World. Allai ddim deud bod fi'n falch bod fi wedi rhoi chi trwy hwnna. Yes, ti efo, mae Bryn a fi di siarad lot wan. Mae un o'r ffilms gweithio fi erioed, wel... 100%. Erioed, mae o... 100%. Dwi heb di reid marc fi ar Letterboxd eto. Wyt ti'n gallu rhoi hanner? Wyt, hanner mae'n gael hefyd. A does am lot o ffilms di cael hanner cyn hefyd. Cats. Oh, come on, nawdd Cats yn ffor. A Cats y well na hon. Cats yn amazing. Dwi di reid hanner i Cats, dwi'n cofio. Ond... Dwi di reid hanner i Cats. Hanner ffordd trwy'r ffilm mae iawn. O'n i'n trio gwylio fo, ac o'n i'n meddwl fyswn ni'n gallu sustainio'n hyn drwyddo fo oherwydd y skimpy outfits a beautiful ladies and all that. Ond o'n i just yn drifftio. Oedd y ffilm ar yr iPhone yn y gwely, ac o'n i'n ffeindio'n hyn yn drifftio i'r iPad, ac wedyn nes i fel... o'n i'n chwilio am rhywbeth o'n i i wneud efo'r ffilm a ymchwilio. A wedyn, nes i weld sgidiau oedd David Beckham yn wisgo, be di'r sgidiau na? A wedyn nes i lawr rabbit hole massive o chwilio am sgidiau a dod ar draws casgliad Red Wing, rhyw sgidiau drud o America, a mae'n costio ffortiwn. So wedyn o'n i'n edrych trwy hynna, wedyn dwi fod yn gwylio ffilm. Boenus. Mae'n boenus. Oedd o'n really anodd i wylio. Y nostalgia a'r kind of rhywfaint o fel, dwi'n cofio hwn yn teimlo rili da. O'n i'n fan o hwn ac oedd o'n teimlo rili da pan o'n i'n tyfu fyny. Mae o'n un o'r pethau sydd wedi para weitha hefo amser o ran y band, yr whole... yr kind of very thin facade ma o'r veneer o kind of commercialism, veneer o reality, ond bod a wedyn ti'n gweld o gyd fel oedolyn, ti'n gweld o'n be ydi o. Ti'n gweld tu ôl y cyrtan wan. O'n i'n stryglo, peth dwi'n cofio fwyaf am Spice Girls yr adeg yna, oedd y constant thing ma am girl power. Ac o'n i'n gwylio'r ffilm, ac o'n i'n trio ffeindio, lle mae'r girl power yn hwn? Dyna beth yn union, yr veneer tenau iawn ma. Ac mae'r ffaith, oedden nhw'n expression, dwi'n gwybod mae yna 100%, mae loads o bobl wedi probably wneud fel PhDs ynglyn â fel performative feminism in the 90s, pop culture yn Brydain. Ond mae'n really dod yna so dwi'n really edrych ymlaen i wylio'r documentary yma ar Channel 4 man. How Girl Power Changed Britain. A beth sy'n really fascinating gen i fi rwan, oedden ni'n gwylio hwn ac oedd o'n really ddiddorol o ran sut o'n ni'n teimlo ynglyn â rwan. Do'n na ddim
heblaw amdan bod Mel C yn licio neud chwaraeon, doedd na ddim fel shit fel wellness yn perthyn iddo fel, oedd hwnna'n refreshing, effernol. Doedd na ddim fel, doedden nhw ddim efo fel y thing ma fel overarching, mae gen ni 12-step skincare regime, heblaw potentially Victorian, ti'n feddwl fel, doedd gen nhw ddim hwnna, ac oedd hwnna'n really refreshing, achos dwi'n gwybod mae unrhyw influencers neu bobl fel popstars, dal galw nhw popstars, fel ser cerddoriaeth rwan. Mae na industry, mae na industry o'i cymwch nhw, like products ti'n iwsio, a fel mae'n edrych ar ôl hun mor bwysig. Chylais eisiau dy wynab wedyn i endorsio'r product. A dwi'n siŵr bod nhw yn, ond oedd o ddim yn teimlo, I suppose yn y ffilm yma, oedd eto sa'n byd yn y ffilm yma, oedd hwnna'n refreshing o ran sut ydw i'n cofio tyfu fyny, a ddim, mi oedd gen ti, mi oedd na brand o fel rwy'n fel Mel C neu rhywbeth, a nhw i gyd, oedden nhw'n iwsio colir a gwallt a dillad y stuff mewn ffordd hwyl. Fi'n trio... Ond dwi'n gwybod oedd o'i gyd yn designed i fi feddwl hynna. Dwi'n gwybod hynna rwan. Fysa'r ffilm yma cynnydd heddiw yn edrych yn hollol wahanol. Bloody hell. Hollol wahanol. Bysa nhw ddim yn cael bod mewn... Bysa na lot mwy o product... Dim un product placement yn hwn. Bod fi'n gallu ffindio. Ti'n fel, bysa fo'i gyd yn product placement, a bysa fo'i gyd yn set o gwmpas fel recordio yr album mwyn cael... Bysa fo fel album making of neu fel jukebox musical. Math o beth. Rwan. O lia bysa na bloody strwyther yn o, fysa fo'n jukebox musical. Bloody Greatest Showman yn well na hwn, a mae hwnna'n deud rhywbeth. Ffilm Cliff Richard yn well na hwn. Fudge. Deitha fi. So, guys, yr verdict ar Spice World oedd a good bad movie, bad movie, neu movie na chi sort o licio? Worst bad movie ever. O'n i'n really... Peidiwch yn mynd yn agos. O'n i'n teimlo flin bod fi wedi cynnig o'i ti. Mae'n depressing. Eblaw am Emma Bunton di gwisgo fatha rwy'n o'r 60s yn y photoshoot na. I'll give it a pass for that. Okay, good one, yes. Diolch am hwnna. Just fast forward i'r bit na. Mae'n mynd dod yn swnio'n... Nes i enjoyo'r nostalgia trip o gryndau cynnion nhw eto. A chys y reality ydi ti'n cofio lot o'r cynnion fel fatha stwff fatha o'r amser yna. Chys fatha i ni... O'n nhw yn y cefndir. Oedd o'n cefndir fatha... Constant. Ni yn ysgol uwchradd a fatha just... O ti'n cael yr sense memory na fel oedd ti'n deud. So mae hwnna'n mynd â fi nôl i'r pwynt yna, ti fatha, o'n i actually really enjoy it. A wedyn i fi, o'n i gwylio fo gwybod bod o'n warthus o ffilm. So dwi'n meddwl nes i enjoyo fo yn gwybod bod o'n warthus o ffilm. Dio ddim yn ffilm da, ddim o unrhyw stretch o'r dychymig fatha, dio ddim yn ffilm da o gwbl. Os fysa fo yn ar Netflix neu rhywbeth a ti just eisiau fatha retro flashback, mae o math o ffilm dyle fod mlaen yn y cefndir mewn pub. Neu yr opsiwn arall ydy just gryndau'r album. Yn lot gwell. Sorry. A fel ti'n dweud, mae Richard E. Grant gret. Mae Richard E. Grant mewn ffilm gwahanol. Alan Cummings. Roger Moore. Mae nhw'n eto cynnion. Does ddim fatha sincerity yn efo. Chos un o'r nodiadau sgynna fi ydi, oedd nhw'n ailsgrifennu'r ffilm yn eitha gyson oherwydd o'n mwy a mwy o bobl eisiau gwneud cameos yn efo.
Ond beth dwi'n meddwl ydy, fod, ti'n bod, nath ni edrych ar pwy wedi sgwennu'r ffilm ma, ac yma cael un credit thingy, un person ma, ond wedyn pam ti'n gweld na'r y brawd oedd di gweithio ar lot o comedy series y 90au a falle, ac tywod, lot o sketches y bachyn, pam fod hwn ddim yn rhywbeth coherent efo fwy o hwyl yn efo, ydy o oherwydd oedd y Spice Girls yn reid cael gormod o input i fewn. Ie, maen nhw'n cynhyrchwyr arno fo hefyd. A hefyd, dwi'n meddwl, oedden nhw'n eto, dwi'n meddwl, lle hwn oedd y ffilm gyntaf yn ysgrifennu, dwi'n gwybod, ond oedd ddim un syniad i gallu. Sa'n nhw wedi cael un syniad fel scaffolding i gallu roed y comedi ar, fysa wedi gweithio well, ond y peth ydy dod, fel ti'n deud, oedd just fatha'n sketch, interstitial, can, sketch, can. A yr unig ffilm, so mae'r boi ma wedi cael 2 enwebiad am Razzie. Un am y ffilm yma, a'r ffilm arall ydy y ffilm ddyn nhw'n cael ei greu o American Idol, ffilm o'r enw From Justin to Kelly, sydd yn stario Kelly Clarkson. Mae hwnna'n enwog iawn achos mae How Did This Get Made wedi wneud penod eitha legendary am hwnna. A mae'n warthus y ffilm eto, fatha, dos a ddim stori, dos a ddim strwythur. Mae'r elfenna craidd i wneud ffilm da ddim yn bodoli yna fo. So, fedrith yn bod yn ffilm da, ond dwi'n teimlo mae'r cerddoriaeth i fi, a dwi'n meddwl eto rhywbeth i ti siarad, mae hwnna'n igon i roi fatha'r retro flashback sydd yn eich just igon, ond eto fysa just gwrdd yr album di bod yn well. 100%. Tips heno ydy just trowch yr album ar streaming service eich dewis chi. Na i ddim beio Sian yna fo, fi wedi dweud, dwi'n credu so hwn yn dda i wneud, ac ni fel, do it! Be arall oedd yn gadael lawr hefyd oedd oherwydd oedd yn dod o vibe Austin Powers i fi, ac fod Austin Powers yn neud y 60s Britain thing na, London scene, ond fod wedi cael ei ffilmio yn California efo'r gola neis i gyd yr hael, a fod hwn efo'r cwmwl llwyd na constantly drosodd, a dod o byth yn gyson hael. A eto, dyna pam oedd Austin Powers yn gweithio well, chos oedd gen ti'r through line ma o'r stori, o'r actual, oedd y cymeriadau newid o mynd o point A, point B, oedd actual stakes yn involved, ac oedd y clear sense o be oedd y ffilm. So oedd chdi'n gallu wedyn creu y sketches ma, yr Austin Powers yn chwarae... So fod i gallu fod yn mix rhwng Austin Powers a Wayne's World 2, lle mae'n mynd this gig must be put on. And... absolutely. So pitch arall am gyfer y ffilm, maen nhw wedi cael gyrru fyny'r Alban maen nhw wedi bod yn teir efo'i gilydd, maen nhw'n cael gyrru fyny'r Alban i fatha reconnectio. A mae yna fydda comedy digwydd, so mae gen ti Victoria yn yr wilderness, a mae'n cyfarfod atho rhyw dir neu rhywbeth, a mae yna load o funny stuff yn digwydd la. Mae nhw'n trio cael ar y bus wedyn i fynd i'r gig ma'n yr Albert Hall, a mae'r bus yn torri lawr. A wedyn maen nhw'n gorfod trio hitchhikio i ffordd lawr i Llundain. A dyna lle mae'r bobl enwog i gyd yn dod i fewn. A dyna lle mae'r bobl enwog yn dod i fewn. A maen nhw'n cyfarfod y gwahanol fans ar y ffordd. A maen nhw'n mynd... Magical Mystery Tour. So hwnna di bod yn ffilm gwell i wylio. Bysa unrhyw beth di bod yn ffilm gwell i wylio. Sa'n gyd ti strwythyr wedyn, a dim maen nhw'n stopio yn fatha'r service station, a wedyn, fel ti'n deud, fatha jukebox musical gweithio fewn, fatha, a dyn ti setio fe gyd i fyny fila, a sa hwnna di bod yn... Hwnna fysa dy scaffolding di wedyn i reid y sketches ma i fewn. Fatha Hugh Laurie yn gyrru minibus o blant sy'n sgrichen yn rhywbeth. Just fatha rhywbeth, sa ti gallu setio fo fyny lot o well. Ond
dyna oedd yn ar goll o'r ffilm ma, doedd yr drwythyr yna ddim yn bodoli, so doedd o methu bod y ffilm da. Doedd yna ddim calon yn nhw, a dyna beth ti'n ffindio wrth gwrando nhw fo to, a edrych nhw to, ti fel, god, mae hwn yn... Does dim cor o genuine deimlad o'r ddim byd yn fo. Fel dwi'n dweud, fyddai'n hynod ddiddorol gyda i weld y documentary ma. Achos y mwy o ti'n edrych yn fo, ti'n edrych yn fo, mae hwn yn triumph of marketing. A dwi'n gwybod, does na neb yn trio dweud bod y Spice Girls yn amazing pop group. Achos oedd y cyneuon ddim mor dda hynna. Ond oedd nhw fel rhywbeth i edrych i yn really bwerus. Mwy nag oedd unrhyw product oedden nhw'n gallu gwerthu i ti. Anyway, boys, da ni di ripio i newydd i'r Spice World fan hyn. Just i gloi hwn, quote gan Roger Ebert. Oedd Roger Ebert oedd yn cysau y ffilm ma. Oedd o genuinely oedd o di roed ar i rest o'r ffilms gweithio yn 1998. Nath y ffilm yma colli i Armageddon. Nath o reitio yn waith. Oedd o'n sôn am y ffaith bod lot o bobl cymharu hwn i Hard Day's Night. Oedd o'n dweud, the huge difference, of course, is that the Beatles were talented. Yep. A wedi oedd o'n sôn am y ffaith oedd chdi really, sa chdi methu tynnu un o'r Beatles allan o'r Beatle arall i fewn yn ei lefo. George Harrison. Sorry. Oedd yn dweud efo'r Spice Girls, fysa ti'n gallu neud hynna, fysa ti'n gallu just cymeryd un o'n nhw allan, roed un arall yn ei lle fo. A hynna di'r peth diddorol, chos ti'n darllen o hanes y Spice Girls, Emma Bunton oedd yr un dwytha iddyn nhw castio, chos oedd wedi castio rhywun arall yn ei lle hi, nath nhw dropio allan, a nath nhw gael Emma Bunton yn ei lle hi. Diddorol. Ia. Roger Ebert oedd yn gas gyda fo hwnna. Oedd hi sôn, mae'na fo yn y fideo, na fo yn reviewio fo, dwi'n bod ti wedi dweud? Yeah, it'll be in the notes. Ydy o'n brifo. Reit, hogia, da ni'n mynd i rhoi un awgrym yr un wan o stwff dylch chi wylio yn lle Spice World. Reit, okay. Yn lle, okay. Neu rhywbeth dylch chi neud yn lle gwylio Spice World. Neu rhywbeth dylch chi neud yn lle... Go outside and kick a log. Yeah. It'll hurt less. Sôn am Spice, mae Dune yn dod i cinemas cyn bo hir, rwy'n siŵr fydd let the spice flow, bobl. So, felly... Reit, awgrymiad fi, off top ym mhen, fel nes i ddweud gyna, mae ffilms Cliff Richard yn waith nhw. Wow. Os da chi'n gallu tracio lawr, ddim Summer Holiday, ond yr un fwy llai enwog, The Young Ones, lle mae nhw yn rhedeg Youth Club, ac mae yna big tycoon eisiau tynnu lawr o Youth Club a adeiladu bloc o flats yna. Ond wrth gwrs mae Cliff yn rhan o'r Youth Club ar cool kids, ond beth sy'n cael ei revealio yn y munudau cyntaf di, mae o'n mynd adra ac da chi'n darganfod, mae dad o ydy'r millionaire tycoon sy'n eisiau tynnu lawr. Mae hwn yn swnio fel Ghibli ffilm. A fatha unrhyw step-up movie. So, y plan ydy, mae nhw mynd i reid sioe ymlaen i godi arian i securio'r Youth Club. So, comedy ensues. Llai just holi, sut wyt ti di mynd fewn i Cliff films? Mam yn biggest fan Cliff oherwydd Youth. Pan oedd hi'n tyfu fyny, Cliff was it. A wedyn, nath hi introducio films Cliff Richard i fi, ag... No way! Seen them all. Okay, ti'n mynd be, ar ôl 10 mlynedd, mae'na dal stuff dwi'n ffeindio allan. Hwna'n amazing. Nes i, related note, mae'na ymchwil di bod ar y ffordd ffastau i wagio Clwb Nos, ac chwarae cynnion Cliff Richard ydy'r ffordd ffastau i wagio Clwb Nos. Mae nhw o oes wahanol. Mae nhw cyn y 60au. Mae nhw cyn fel...
Ma' nhw y dan... pill a lot o freely available drugs. Ma' nhw dan 90 beats a minute. Ti ddeitha fi. Bryn, beth gen ti awgrymu? So dwi di gweld y ddiweddar Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings. Surprise Ben Kingsley! So, Yeah, nes i weld o, ac oh, don't mind me! yeah, yn i acen Lerpwl gora. O'n i'n meddwl na John Lennon o ddechrau. Right, hold on. Dwi okay. heb weld, so dwi yn ymwybodol Os ti di gweld Iron Man 3? Do, dwi yn Ti'n gwbod ymwybodol pwy bod na... ydi Dwi yn ymwybodol bod na surprise Ben Kingsley. So beth gyn ti di ti'n mynd i fewn i fatha hanes y grŵp o ti'n gweld o Iron Man 1, sef The Ten Rings. Ac mae Tad Shang-Chi ydy'r boi sy'n redag The Ten Rings. Fo ydy yr un sa'ch di cyfeirio i fel The Mandarin yn yr hen oes Marvel. Ond yn amlwg dydy o ddim yn cyfeirio hyn fel The Mandarin chyd mynd yn hilio dros ben. So beth ti... Because it's a tangerine. Fel mewn disgrifio fel mewn actually deud yn y ffilm mae o'n so ma nhw'n kind of ail pwysleisi rhyw radda fatha o'na fatha fake oedd o fod ond ma nhw fatha mae'n a lot o bobl fatha di gwerid fatha ddech chi just yn fatha neud shit efo The Mandarin yn Iron Man 3 a ma nhw'n pwynt allan na actually sa'ch chi gryndo i beth yn dweud yn y ffilm beth sa'ch chi dall beth i digwydd ond mae o'n hefyd fatha dwi'n cofio beth yn o'r one shot ond It's Good to Be the King neu rhywbeth fel la efo Ben Kingsley yn y carchar so mae'n kind of through line o Iron Man 3 i hwnna i fewn i'r ffilm yma efo Ben Kingsley a be gyn ti ydi mae Shang-Chi yn dianc o'r wrth i dad yn byw yn San Francisco efo Aquafina a maen nhw'n fatha ffrindiau gorau maen nhw'n chwarae canu karaoke mewn gret mae Tad Shang-Chi eisiau fod yn ôl mae'n gyrru assassins ar iolo maen nhw wedi cysylltu efo'i chwaer o bo math o bethau iara surprise Ben Kingsley chys mae Tad Shang-Chi wedi dewis chys ti am basically bod yn court jester fi wan chys ddech chi trio da spoiler holl ffilm wedyn on a gone wedyn mae gen ti Michelle Yeoh yn troi fyny sy'n mae'n awesome lyfio Michelle Yeoh a wedyn mynd holl ffordd i diwedd pan dwi'n deithio fi beth sy'n digwydd yn diwedd just bod o'n dda mae dda a mae gen ti links wedyn dwi'n meddwl wedyn mewn i The Eternals dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i so hynna'n neud synwyr so ond mae Simu Liu yn anhygol mae'r choreography fight choreography yn tu hwnt fan dra mae o Jackie Chan next level Marvel just bonkers crazy chys mae o yn martial artist mae o'n Simu Liu mae o'n martial artist so mae o actually neud lot o'r cwffio hun a fel mae ystod mae'n sequence rhwng Tad Shang-Chi a'i fam o fel nhw'n dechrau cyfarfod a mae o'n mewn fath rhyw gleid gwyrdd dros ben mae'n bamboos o gwmpas a mae'n just fatha very high concept kind of Crouching Tiger kind of wire work yn mynd ymlaen a mae mor brydferth mae Aquafina delightful yn efo mae Simu Liu yn just yn mae o'n mor neis i edrych ar a mae o'n just mor charming a disarming a mae o'n just fatha mae lefel o humor yn iawn so mae'n lot o bobl wedi dweud bod hwn yn fel Marvel ond mae gymeriad a bywyd a humor i hun iddo fo yn hytrach na fel cookie cutter Marvel film beth sydd na hefyd ydy mae lot o'r dialog yn Chinese yn efo ac yn subtitled
So mae hynny'n Mae hwnna'n step up efo nhw. Mae'n trin i cynulleidfa nhw fel bod nhw'n dwp. A mae... Doedd y subtitles ddim yn Gymraeg yn Gynarfon gyda llaw. So, ond oedd o'n elfen a ti'n sort of teimlo fatha o diwad maen nhw wedi gwneud ffilm ond ti'n teimlo fatha so wedi bod yn well fatha nhw wedi gwneud rhywbeth fel 10 blynedd yn ôl ond we've got it now we've got it now be maen nhw'n deud ydi mission accomplished racism is over Diane pawb ond na be di enw hi mae hi chos dwi eisiau cael yr enw ma'n iawn chos mae a mae hi'n hollol lyflu y gwachad hi yn yr interviews be di enw hi Menga Zhang i chwaer Shang-Chi a mae hi yn badass anhygol yn y ffilm mae'n rhoi cwair i Shang-Chi yn y ffilm ond ti'n gweld hi yn yr interviews a mae hi just sweetie a mae hi fatha just nerdy allan am ffaith bod hi'n gweithio Disney a mae'n cael mynd i'r Disneyland a mae hi just yn ti just isio fatha mynd i Disneyland efo hi chos mae just yn mae'n mor neis mae Aquafina yn cael y vibe yna a ti sort of fatha a ti'n gwybod bod hi'n fatha actores stage actor anhygol yn China a ti fatha dweud fatha mae'na criw o actorion sy'n rioed i cael y cyfla i performio ar ffilms sy'n cael gweld yn gweddill y byd a ti fatha fuck mae bobl ma'n awesome a da ni'n cael gweld nhw a dylen ni gwybod pwynt nhw a dylen ni just cael gweld nhw yn pethau a mae hi'n lovely mae hi just os chi'n gweld cyfwiliad efo hi mae hi just yn delightful mae'n delightful wel dwi'n falch mae gennau un a mae o'n basically fel boomer vision rhaglen dwi di dal fyny achos yna post consumerism eto yna post massive ar yr ffordd rownd y gornel o tu ni pan dyn ni am cyfres Disney Plus Only Murders in the Building so Only Murders in the Building and peak boomer watching ond mae'n really Steve Martin Martin Short a Selena Gomez a ti'n be mae o fel gwachod Columbus dwi fel na i watched hwn mae o'n ddrud mae o'n sumptuous mae Martin Short yn fucking amazing a dyna di pen mae'r ddain yn nhw efo'i gilydd chys nhw oedd yn Three Amigos a Saturday Night Live a nhw fatha ma nhw'n masters o'i crafft nhw so na i watched o a mae wardrobe Selena Gomez yn great mae exactly beth dwi eisiau gwisgo gei yma so ni'n watched o just achos bod nhw'n ddrud so ni yn rhoi shout-out am y ffilm Graf ar S4C am stori rei grafel ond mae bach yn rhy theatry i fi so ni ddim wedi cael fewn iddo fo loads o bobl yn dweud bod o'n amazing a dwi'n siŵr bod o'n werth i watched ac mae'n really nice cael ffilm Cymraeg di wneud ond oedd y bach yn rhy theatry i fi achos mae o'n based ar fel drama theatre so oedd y bach fel fel stuff artsy Cymraeg sy'n gallu bod tam y bach na dwi ddim yn mynd i ddeud o tam y bach yn hannu up its own arse na Bryn byswn ni byth yn dweud hynna a rwan ma'n neud o swnio bod fi wedi deud hwnna am fel Serenade Cenedl i Oldie Graf a dwi heb ddeud hynna gyrwch postcard i fi gyrwch postcard i fi oedd o ddim wedi taro 12 efo fi dwi'n hollol siŵr bod na filoedd o bobl dros Gymru wedi caru fe so dwi eisiau mae'r dywediad taro 12 na ddo so dartboard allan yna lle 12 i'r bullseye na clong fel na so dwi eisiau rhoi shout-out iddo fo achos mae'n greit gweld ffilms Cymraeg yn cael ei wneud just dim honna ddyn i fi
Ond dwi'n really falch bod hi na. Ac oedd y crefft, oedd ddim yn fewn, oedd y crefft ffilmio, crefft gwisgoedd, like, set design, lyfio fo. It's just good vibe anna fo. Ond oedd o ddim wedi gweithio i fi fy hun. Ond shout out i bobl sydd wedi wneud o. Cys mae'n gweithio fy ffracyn galed. So dwi just yn cefnogi bloody Disney Plus yn Only Wilders in the Building. Na, os ti eisiau gweld teli drud, mae yna loads o fel stuff eitha magical realism yn efo hefyd. Magical realism drud, a dwi'n eitha enjoyo fo. Fine da. Dwi'n basic AF, dydw yma. Dwi hefyd wedi cael attack o rhyw fath o allergy rhywbeth. So yn anffodus, dyn ni'n mynd i offer stopio'r recordio cyn mynd hir, neu fyddwn ni'n nofio mewn snot. Brynna Iest, oes gennych chi unrhyw beth chi eisiau rhannu gyda'r grandawyr annwyl hen yma? Reit. Byddwch chi ach. Os da chi yn ffindio lumps randomly ar hynda chi, ca'ch chi sortio nhw allan, guys? Peidiwch o wedi. Cerwch chi weld y doctor. Come on, dys na'n byd i bod on, cerwch chi weld bobl, chi eisiau gwybod beth ia. Da chi'n eisiau ffindio fo'n yr Albert Hall, de, na ddech chi hynna. Bod stwff Covid, os da chi actually gweld doctor, cerwch chi weld y fucking doctor. Please, dys na ddim esgus i beidio. Dwi'n nabo bobl sydd wedi gadael un hir i weld doctor, a mae hwnna'n... Dwi'n byth yn mynd lawr yn dda. Please gynwch. So well gynwch bod chi'n neud ffys, na bod chi just... bod ni'n methu rhywbeth. Anyway, god, oedd hwnna'n ddofn. Sorry pawb. Drwchwch ar ôl eich hyn. Mi welwn ni chi mis nesaf, fydd y Pumpkin Spice Lattes allan ar gyfer mis Hydref. Os da chi eisiau... ffilms di ddim da chi eisiau ni wneud. Please, gyrwch postcard i ni. Y blaw amdan y boi na. Harry Hill, sorry Ellyd. Na, gan happen. Can't do it. Ar ôl gweld hwnna. Gyrwch nhw iddyn ni. Nhw'n i fito i nhw, ond gyrwch nhw. Mae'n neis i cael nhw, ie? Monster Hunter dwi eisiau neud. Monster Hunter Rise. Mae'n rhy newydd. 3 drud. Guys, dwi'n mynd i ddeud nos da Bryn. Nos da, Sioned. Nos da, Iestyn. Nos da, Sioned. Nos da i chi gyd sy'n defnyddio ni fel rhyw fath o sleep aid. Boo! Welwn ni chi fis nesa. Mae hi'n 7 o'clock y bora, da chi'n hwyr i'r ysgol. As gennych chi ddim pants. Chi blaen y dosbarth i gyd. Mi welwn ni chi mis nesa. Diolch yn fawr iawn am wrando, yn ymrwan. Dedwn ni hwyl fawr gan bawb y haglediad. Ta-ra! Ta-ra! Hello. Hi. Hello. Hey, look at them two snogging at the back. I bet you didn't that film, did you? And look where you're heading. Go on. Look at the mess they made with popcorn. That's what I do. Wow. Do you know what I always wonder? Why do people sit there at the end of the film and watch the credits go up? It's probably the sad anticlimax. It's all over, back to reality. That's it. Do you know what? I know where they're going to go. They're going to go down the pub and then they're all going to go to Chippy. Yeah. Hey, you. No, not you. Behind you. Yeah. To the left of it. I like your dress. That looks chasing. Seeing there, mate. Do you know what? Some people are watching this on video. Is there nothing on telly then? Oh, yeah. Yeah, but you know what they're wondering now, don't you? What happened to the bum on the bus? Elvis was a cooler shaker.